Kumugusi. Wakire buya naende ase mambia bono iga andonsi ase bigoro byaito byonsi byagusi amone chinse monye chinse ya Kenya na bali bonsi murase chinse cheisiko abagusi baito bonsi na bakwanirie ase letara Yesu Kristo. Wakire buya mbia mono naende asoko ngari baga goso ime ase TV yao ase mambia bono iga egere tunyare gosanga sobwamo ringana Nyasaye rigo tobo moyo rigo tobo gima rigo tobo anchani rigo tobo morembe ekero tugotara igo tugotara na Yesu ekero tugotara no monene ekero tugotara ringana Nyasaye nigo tokoba tosesenirie abaminto bane kero kinda subutuko gosekorugoro na morogoba igo kwararete no moroso monene nembirenge liebirito nemechando ao kero kinda subutuko boroire mbware ngoro maumifu chindoto chimbe kolene Nyasaye umuya oyo tobokire rituke rigana nde kwenyorere moyore nebwende komerera Nyasaye itombiya mono asamaya na manene atokoreire bono ninda asema mbiya bono iga nintagete tuyorokerera marika make kurwa segetabu gya Timotheo ya kabere ekefungo ekia kabere Timotheo ya kabere ibere ekefungo kia gatatu amarika Nyasaye gokwana Paulo ngokwana ruja Timotheo akamatenga nonya naye obo murwani umuya na ndobe ne chinguru kurwane segi amona inche ase Kristo Yesu inga nonya naye abana ba Nyasaye nonya naye oyo ndigirete ase TV yega nobwete kweboya egurube gose kweboye muchibi norokini aso kurwane segi ya Yesu Kristo obogima tibori raisi obogima bogotoleka nobokongu asense tomenyete birecha nigagosoka usagotara mono akoruma bunendo asiye sagokwana nga Yesu yani birecha igakoruma bunendo akoriye gente akoria ekero Yesu agotoma boroki ubaye gakobatebiga na abatomire buna chingondi gochiase chisese choro sana mwerende tichibasa ko batarorana gose ko bataborana ekekera echisese choro sana ekero chirenchara nigo chikotaburana amauga nemeseto bona abana banyasa asemore omonto nara igo koboka bono mambia okogende gasi okogenda obisi aumirane nebisirani ebinene aumirane nebiti nebinene aumirane na achari ase barakero kende gose negari akwabwate enyare ko bakigo kwaruswa omonta ete gose no bwe pigi gose no bwe nyange gose no yogotara na magoro gose negari ende ete bosibwa asenjeri tabwendereti onyare ko kokogechigwa manyango yushetani otagete kokotema gose kokoletera matemu asobogima bwao onyare ko gosira Paulo ga kwanaiga akomote Timotheo nga nonya naye bwebo yebirwanero orwane segi enkong esegi ndito esegi wenerete asoboswa Nyasaye bona agotebire na inche buno musombo Nyasaye nonya naye nyumotara soka kura senyomba beka marunze saba Nyasaye abe motangani asobogima bwao abe taya asamagorao abe kirokere atomerire kaliao liaye litangane bosibwao asigasiende ogochiokore ni matabanto mbarega igabono basema mbiyabone gabakwenda kugura chiduka cyabo ase biasara byabo abantu mbare bakoboka bonega bagenda ase migondo yabo ko busura chika kijine chembusuro ase chinsemo chete cyagusi goko genda mugondo nonya naye etanga ni Nyasaye nonya naye rangeri omonene nonya naye beka Nyasaye bosyo agotangani ase bitumo gosimeka ase chao gotora asa matoko konia ase kende gyonsyo gokora egere goikamargoba orobonene bwa Nyasaye nonya naye omongina nonya naye omogaka nonya naye omomura gosomo iseke nonya naye omwalimu kwende skuru nonya naye omwana ochigosoma nonya naye mwanyabantole moyo mutangani Nyasaye egere akwigorire bisyo na maseseni aye korugoro bona nindigete tosabe asore beko kwegena egere tosabe Nyasaye nonya naye rero Nyasaye akwana mona ekegera abantu abange mbarorokero berenete nyuma abarojenga Nyasaye tayo asema mbia bonega nagotebiringa nonya naye onye byabere bikongu nonya naye rero ngosese nigore onye kwararenga Nyasaye tayo nonya naye rero Nyasaye ngokwana ramo naye kwararenga toiko wena nigora senya getari oborere nobokongu nonya naye rero ngogwenore beko kwegena Nyasaye aramboro koboko gocha asore egero bonne bwaye bunyare ko bokorekana tiga to sabe tata Nyasaye umuya
munyamabera mange oichire nonge ba mabera omutongi iguru na ense na byonsi ebiro asema mbiabono iga gwato tebiringa nonya nintwe lituke liga tokwiraniraye tokorigererie na netonjoro bose boito gocha sore ekegera nonyare ko bako kunemeo yaito na gukuna chishuguli chaito nekero togosoka sema mbiega Kristo nigo nasabire oyo minto oyo ndigereretia se TV yega kago soko monene muramborero koboko kwa bobisi kwana mono bugima bwaye kwana mone familia yaye kwana mona abana baye kwana mono mugakoye kwana mono munginoye kwana mone tachiri yaye ne biasara byaye Kristo kwana mone ntereba esigali lya kolina nga nonya nere litukulia lero arobo nene bwao nonya nera somo gasolero arre chinguru chao chigotara tiwo wanje ko korolekane Kristo nga nonya nabatangasaji beti byeyega nonya mbarabo litukulia lero Kristo oramboro koboko kwa wase bale nonya netachiri director ye TV yega Kristo litukulia lero nonya nero litukulia lero Nyasaye namubekira samabokao tatabe meganda ole tobwanchani ole tobuya nandole tobonene bwao assistation yega Kristo lero nelituko na yenyoire asenjera yake bene yanchere Nyasaye ito nyareko bake gotwara abafuasi abange chinkongo chonsi chense yaito ya Kenya nago etane mono nonya nisiko yemebaga yaito ekeroba kobeka matangaza ya igago chase mitandao Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram Kristo nonyane Toko TV nere manyekane buna station chino chimanyekanete egere nyare koba ko station nambeyemo asebituni beito byagusi asema mbiyega Nyasaye nabekira batangaza chibe mambiya bono iga nabekire Diana nabekire na Innocent asama boka Kristo ekeroba gokoresho yega nabekira asore obasesenie banyareko bakora kolengana muno gwanja kwa ukore nabatangasachi bande bonsi bamugaso olero basiseni Nyasaye ito nabande bonsi bale isiko ye station barasita unicheito Nyasaye bagotoretara chia bali namangana amayaya tekire koruchinsemo chonsi na bale isiko yense Kristo bakobwatele meroberega Kristo nababekira asole tata bemeganda basisenie no gwanja kwa utekorolekane nechinguru cha Nyasaye kitawale nasabire yiganse mereti obya bwao ase chinguru cha manyinga Kristo Yesu ro motorito amen oyongo kwana monaye no morandia Jafet yageta mumanyi korwe kanisa ya Happy Church Ministries International Suneka na kwaliga nili ase station ase kanisa yaito egotoka Suneka ase nsemo Yesu yaria maonja enamba ya neye simi 0726869188 0726869188 ase Facebook Happy Church Ministries International subscribe ushare na ulike page yetu na Mungu akubariki kabeno mukasomia ngote shalom na Mungu awe pamoja nanyi nyote amen. Kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television y'ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 07886666
0762. Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Umurubuli kubwatia nigo wanityo burayi bw'umuyibuli. Mwanchito maligiria bwigeta sinige Ensoko TV mambi yabano kwaligania sumuro video Ensoko bwakire butameni ngungu kwanyenga Ensoko bwakire na kubulyanga wakiro mwanchito maligiria wantebinga bwakire bya namanyanga ninde kwabo kibya wachakire kwarigania nemeroberi yagu yeri tukotogoteba butamenga chinga kimine chiga chamambya nchego ikwengo nyulyo mwanchito maligianga ni chinga kichiri cyo wetoma chinga kichiri cyo kwenekia bune mtobiryo taito wikirania sobuguma bwago kwanyarego ko bikirania asintra ya bene litukulia lero ya tichi gatato jitariki 15 na isato jitariki 19 omwanchito murigelia mutinyo yo kabiri ndo cheno gendete kominyoka ninde na lero ne litukulia togoteba nga WCW Women Crash Wednesday timeti litukulia lero nga nikinda otia ibno muswati kolende litukulia lero tagitibwe bolinga asomutinyo yo nikeri kwanyalire ko gwikirania subuguma bwago yatogoteba nga WCW no betemero byago byabu no muswati nakyogendete wetuma skogago mwanchito murigelia na kingo kubole lero WCW kolende na nekwarigania sumuro biri Ensoko bwakire tunyare togusanga tunyare togotebane butambe tunyare tokumanyane butambe nigo togoteba sumuro birito nigo togikase binyoro bito twikasya bisi na serikali yenene kwa manyanga ninki kegendete gokorekana wikeboniga twaswa sama ye mwanchito murigelia butambe narayo twaswa sensemo ye chigaseti naratwa kumanyanga ninki kegendete kwene kiwemense ito ya Kenya mwanchito murigelia chinga kibine chigana chito kunyara togusanga watunyora somtanda ito Facebook watunyora sensemo boigo ya YouTube kwanyara go kya nemero bitasi getaseni yeto ya Ensoko TV igonga anonsi asole mabiabono nabugo kwana naitwe asomtanda ito Facebook nabugo kwana naitwe asensemo ito ya WhatsApp nandobe kekerengeri kya gororote tebinga WCW mwanchito murigelia ninki ekerenga kyaego cha solid kuri aronate banga bwebulie ekerere ritkolia abaswati nobegetemero bilyago bijya nabigonga kibya liganitia ibno muswati kwene kyabuna waikeiraniriye eganga yago asobuguma bwago nginga mambya bono nelibolito kwebolia nayo mwanchito murigelia gotebinga chinga kimune chiga voka soa asomoro biri Ensoko bwakire chinga kimune chiga nigongo gotebyanga nenga keriyo gwikirania egento kyago asobuguma bwago nga kiebuna butambe ncho ikango tebinga boka onyare ko gwikirania kireta ito gwikirania asobuguma bwago butambe togoteba nga tutaboge timwa jito murigia twetume nigo tokunyara togotumirwa nga anonsia sole boka chaka kuyarigania semero byago lakini maitinga nale ubokire nere chinga kibine chiga nale boigogo chikorare kiagara utkobwans pyo jito murigia ntubye kaini nale nero chieta semero muyaye nande narogendete nemiro biri yawe kurenda nosia sole no gusaba no kugena kwanenga bujole nondenye kwabokire no gusaba no kugena kwanenga kwabokire biya gwachakire kuyariyane kuri no mwanchito muri chinga kibine chiga igobo gotogotebanga kero gwasira somoro birito niko kunyara gukobeke kerengero kyago gwakwani antwage mambi yabono ko bateba so somoro biri Ensoko bwakire boyigana bagotebyanga emambi yabono ali asole ninki kegendete kweneki wembra negendete gutotuma itinga anda na limbure taratu ikaraboni ngo mwanchito muri asumu cyo Nairobi niko ngoboni gembure ega saine go twara kinichiga kimine chika cha mambiteratu lakini rende ntwanyora na intembura kwenye togotebanga omwaso tonyarire vumbi ya tonyarire lakini boniga mwanchito muri ebintu byonsi biyabire kolende nabo kogenda gutuma uruaka rwa gose ujumbe yago ase namba itu studio togenda gusanga narara bali baso ira somoro biri mwanchito muri tunyare togosanga asomoro bite Ensoko
bwakire ndochera kumochera otebanga good morning ensoko nyasaye nganchire narori ritukolinde from Isebania border kuganiria border Hira Academy emambiengia na ndatebanga aborokiwa babikomo kiasa masomo nariyo bogima burabo biya asama tuko abosyo asatebanga takweba babo mwabo batsheba kwambuka oli byombe mwanyabando sobo atwale mambiengia atebanga naligari yae Helen Mokeira Keira ndonsia sole wakwani wenda ragati abali bachagetiyo morobiri mwanchito mulgiri mambi ya bono so mtanda ito Facebook na tebinge na baite studio nigere 0788666663 078 marakabere 6 maraka5 na 39 namba ito yo mwere mwanchito mulgiri aboko bekekerengero kyago osoruwa karwaga sinambe yitu studio mchake na Enoch Mochera otebanga bwakire byakigima kurwa Musaraba Town basoime Tata Evans Makoli Mama Mondesta Makoli Jeria Kerubo nabayigo Enoch Mochere Eriko Soro Edivayes Kimu Embusuro Engia 1% Thomas Bundi Embundi Thomas Saiso Musoribege Su Rogers Nyariki ateba bila kusahau John Kibati Feriza Keri Diana Ndemo Innocent Nyango kiongozi Clinton Ondigi na Bigen Soko TV ateba butambe neye moinere Enoku Makoli na wigomo set Innocent Kibanda oteba right there with you from Kenya Village Nyamira County kwani anto Banyamira mogaka kiragitanera otebanga no alime yomorobirio Levi moja otebanga no alime yomorobirio kurwa chisemo chia Busia Obekai na wigo Jeria kirwa otebanga mwezi mtukufu wa Ramadhani starting today Wednesday and Women Crush Wednesday mwanchito molira ngorona gotebetinga litsukuria lero ni litsukuriria abayigenwa abakatoliki bakunyara bawikirana sikanisa entogeta watebanga butambe togatebiringa no gwa kwalibu tawatebwa butambe n'enchira ya moyo gotunyoringa twarweta samaroba na netira na samaroba according nege katoliki gose buna lichikuretori abakatoliki ligotebe mwanjito murigeria gwanga litsukuriya lero uchakera lero mbaka litsukuriria Easter tawateba butambe nga amatukemero ngene ikera tochiko celebrate gose tuko chengera Easter Friday na Easter Monday mutinyokane nigabono mwanjito murigeria Itikolia rero kubaganira mu gwikirana sikanisa munyari mu gwikirana biyana na munyamo gutosabira musabira ni enseite ya Kenya na barayi baito musabire twensi mwanchito murigira nabiga begeno aba Islam na barobulero nguchaka bali Ramadan na barongo basabira ingo ngari tikulia rero noroche e crash yeyo no tabataba Women Crush Wednesday rere Beyonce via crash bya chamo mwanchito murigira ingo nga annoncia sole mambia bono onyego kuchwikirana sikanisa naro nakuganiri litsko ligia ingo nga Jeria asante ase ogotoinyoria ngalitskeri neritsko lichenu abigo mwanchito murigira ndo cha somtanda ito Facebook mugenda tukubeka ujumbe usekerengerero kyago ngenda tosomba ujumbe chiri mwanchito murigira kwabekire gaiga ndo chikurwa sensemo ya Facebook nero ngenda tosoma Jessica Morao teben soko bwakire kuroiga pipeline watching nande eno kumochera gotebanga no tebena kuma call morning bro pamoja nyasaye nganjira rolire litsko linde ngagete ne responsible ate kuchase oyo nyaraga kumutumira ekerengero limwanjito murigira naye nabogotuma abamine mambya bono batebinga batagi gari batebinga basasumurubiryo Dennis Kerandi seke yo musurubige swate banaire no arime yo morobirio kurwa na kuru salam scrap gwe kasobo gachuba alteba butamen soko neye maote baba soime yo morobirio mokogotio nyangalesi Joshua Mbiatirimba Jones Bundi Jones Bunda Menya Sheira Kemto Musa Nyakunde keye obotuwinyanya balosi Dr. Mose Enoko Nyambane nabigo hello ni Brayo aute banwali me yomoroberio ensoko wakiri lakini raute batogokora tumubekiro gotera kuriga igara kiri mwanchito murigiria tsinga kisyo gotera kero chiko chika gocha kore kwabekirwa request yagiri kwanyara gokubeka WCW abatebanere bana basi kiratemo gekonge kurwa doa katari goikaseto nyamasivi pamoja na my mom Josephine Kemtoge Konge baba Mura Unchiri Joshua Mbiatirimba Keva Kirwanda Best Ramoki naboigo Sheira Kemto Salomo Nyoni Rogers Nyariki negati abantu mwanchito murigiria wikande mbasome bonsi atebanga eno kunyambane na mashabiki yonsi
na mange twenso so ime yomorobiri obuna butambe togoke amo. Asante sana. Jito murigena maitekera gwikira sekta singito Ensoko TV nigo kwegokya nemerobiri itona ndi kwegokya Abaga teba Jones Moturi omorie biae na Linet nya Keoti kurwa obiya salam ateba basoime yomorobirio Joshua Omboge Isebanto Hairini Samuelio Enkorekiro omugaka bwensinyo mugususi Pora Mugeni Rispa Judy Bongi na mamo minto bosubori Moturi otabirenga bonsi basoime yomorobirio Ensoko Bwakire mwanjito muligiria negatie chujumbe chiri watu mirengedeta gusoma nande ndo chinga asensemo ya Facebook asesimiane nigo yakana tigana ira na asenseme iri simiene mwanjito muligiria ngedere gusoma ujumbe nole igatia bali batumire director Kibati yana rachikera tigantumie mwanjito muligiria kurugaiga simiane gotebanga oikenyori lakini tingo yanchire nyori gaigandoche nereri bonari yateba karibu muraime yigetaseni Ensoko TV kagete no murayori gochiko cha segetaseni gito nabayigo levi moja awoteba kurwa Busia Obekai no alime yomorobirio lege Coltonoto morning Ensoko TV ni Coltonoto following live from Nairobi Manga Geoffrey awoteba emioyo yembori Koronya tieko niko ndani machito murigeria ntoka bwaterere mioyo yembori gaiga Christopher Tani ateba bwakire bya kurwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana shira matiyangi muranga mikae mama mongina nabega ateba na tatu mwabo muranga ateba no ali me yomorobirio and by Ensoko bwakire hadi tamati. Have a good day. No kumochere autebia no kumakolia soime yomorobirio nando magane litskoligia Mama Ruth, good morning Diana and the Innocent, kurwa amabiria watching live pamoja hadi tamati, asante sana. Nabe God Jones Muturia otewa Jones Muturia omorie biae kakitera someyo Patromeo Mumanyi wa kire bia Diana lero Patromeo otewa bwa irire Patromeo boka bia otewa bwa kire Diana na Innocent yo Mumanyi na Sporo onyanchono nyasayo twanje twarolire lero litskolinda, asante sana. Parikiwa Dennis Kukupai na erono alime yomorobiri ateba kurwa Tasha twabokire biya tosoe ime Ensoko TV morobiri Ensoko bwakire, asante sana. Jeria kirbaote ba min and blessings Jesus name kaiti kurwa masabari twanyo tumwanjito moligeria ujuga tichu jumbe chirinanga nirigo chakira lakini simiane yarantebinga kara chakira gwasi gwa kenyorire no kumochere aoteba na erono alime yomorobiri Barnabas Korado Hakatari aotebanga amen sana siringana lili pasta nyaraga kutubwatukira, asante sana. Musoribwege sote banga good morning Diana na Innocent Krandeni sekeo musoribwege su Corona Kuru City Salam scrap kwa kachiba sayo sobo watching live Ensoko bwakire wano manchito mugina nditikana gusomera ujumbe ria Jeria Kirboya Nyara tinyatingo yekera yonsi mwezi mtukufu wa Ramadan starting today Ash Wednesday and Women Crash Wednesday kurwa ngombo manama Byron Kingdom weekend Ensoko TV na Diana Ndemo amona baswati wonsi Ensoko TV Waswati wonsi Ensoko TV Faisa Kerry Linet Nyambane Caroline Ntenya na bande mwensi mwagani ligulitskoligia atebanga mkorumwa Kiage Village na mama mwabo Mariana Ongeri na no mwanoye okurkonga mazidiga mura atebana baswati bonsi obagani ligulitskoligia omugaka keragita batebano alime yomorobirio enegati yabando mwanchito muriera kolendeti kana rasena by studio bali mwa soire na rondara soma ujumbe tinyara hinkweba Coltonoto atebano alime yomorobirio Paul Busire kurwa sinsemo chiria chanyantaro atebanga Ensoko bwakire sagi ni kurwa sinsemo chiria chamaseno nera atebanga bwakire bya sate sana sogoswa omorobirio mwanchito muriera kolende hotambe chinga kibine chigatokotebanga ne chinga kichiri cyo gusangari ngana lirabu aseta sengeto lingana lingonya rigo to segeta kolero manchito murgena otetinga litskerimo ninche gotebyo gesiringana limwamu ontebinga lero ninkinali gukwana ontebikorwa anonsi kolende abugot konya ko wakesimi asena mbete studio 078 marakabere 6 maraka 5 na 3 onyare ko gotebanga lingana lingo chikogote yo manchito murgira ninki
ligo kwanira nening'aneri rero nkagituma direct utolibekire ligo tebanga gokororo muntu omogotu okoboka mambia chuni kogenda mugondo manyabuna ni ganchete korara chingake chosai mwachito murigire ntaitora ntebinga oboene mbura sering'aneri rero nakobwatokeire karantebinga oboene mboro umago ntebinga ninki ring'aneri ligo kwanira manchito murigeria nabogo ntebinga ring'aneri ligo kwana rirekene ndemo ekamati mosori bwegesusu anyway tianko iroro manchito murigiria gokorora omuntu omogotu okuboka mambia chuni mambia chuni muna tokoboka gakebati mambia chuni Joshua mambia chuni lakini rende gokorora omuntu omogotu okuboka mambia chuni kogenda mugondo manyabuna niganchite korara chingaki chosai manchito murigiria kwaro se tie bintu bikaibwa kiwatiero kanire sawa lakini manchito murigiria ngakire simia se namba itu siria 0788666663 tunyare tugusanga do chigaiga omuwanchito murigiria wakire eren soko bwakire Kamati Margaret Mbiore bwakire biyana kiwono nabokire kwabokire kamati ing'aneri elireiga omonto omogotu koboka emambia tariga atabogete iga narete yani anarete buna bono mbogete iga nanarete nakora ebiasara Kisumu okoboka kwane saa 7 nabange ebintu byana nagenda ekiro igo yani nomoyo okwenaria abarende bono ngurunchiyo ndakorere egasi buna riri nagakorire kare lakini nebeterere timboke buna mbogete iga yaki omwana one igo tari okorara ng'onyorekere kwarenga omosae kwakanarire korara mono bono kwanyora gokoboka tanarete korara iga narete koboka yanya gweka chinsa chirigoro onyora chinsa chiarire garangete na kinga buse nsirie bintu ndosie cha batokoro banywe bakore kerina keria igo asante sana kamati yamana ritukorigia ai no tole na tindu gotiga sawa asante ai mwanchito murigiria kwa igure kamati otebirere ring'aneri rigukwanira igoro y'abantu bari banarite koboka abantu bari banarite naro koboka korukaro konyoranga kwanarirae gokubuke kimambi ande kwanyoranga kirogo chigotumuka turi konyaro mwanchito muriria era nsoko bwakire Diana bwakire bia boro yo momani Patromeo na sporo ya kabigalende ngane yo indo jinje go sene bene kene na yanjete korale garale ngo sai Maite kero onarite gasi yao. Chinsa chiri kanyole kwana de boga saa 11. Na chi karo chikoera. Igo wono yumugago yokoboka buna njobono gombugete. Yumuga kandi lakini ngo sene nari gwetuma kuru bwana bakabono ngendrete gwetuma. Una kamati yate bana boy go muntu tale korara karo mosae. Ama ya kuboka bono. Asante sana. Aya litukuliya. Na eboigo. Manchito muriria kwa igure. Na kubolinga onte biringa niria nene kere nigo tebenga. Gokorro muntu omogotuga kuboka nigana litukurara. Chinga kichobo gotubuayo. Manchito muriria kwa igure. Saibu ayo manchito muriria ngosaba kwabira. Kwa igure nga Patromeo kanire otebiri naro narete kuboka. Nando gwetoma sana tumetigo sae ikwana litokoboka gusayo manjito murigeria nigo kwararete bagotebanga mbali bari korara boniga ibintu bya oncholeri abana no ganiri bainde school manjito murigeria ibintu mbirugani rwikirania bieka subugima bwao kwanyoranga nande wikochikoboka genda busangana ncha namba itu studio manjito murigeria 0788666663 nere namba itu studio naronyara kugwaka lakini tingige tukobwata Machito murigere nabona ndo gwaka tunyare tugusanga hegokorera 71
tingit kuyibwatu mwanchito muri kiagara waka kera bande bagukwana lakini abo gwaka na nonte binga ringa netiriya itonga kirigote basiri tukuri rero na maene ligukwana ogochaka kurante binga na maene ligukwana mwanchito muri geranga balia boni gaba gwetomanga goko romo ntomo gotukuboka mwanchito muri geranga bwatesimiye elensoko bwakire ensoko bwakire. Hello. Hello, soko bwakire. Ehe. Umuntu yo narete. Umuntu ini ya narete. Ehe. Roke narete hoire. No. Umuntu roke narete hiyo. Asante sana. Ela nsoko bwakire. Kamate bwakire na igo wagukoroka kamate bwakire. Kabwakire. Ke batimbu yarabo. Ke batimbu yore. Innocent mbu yare. Innocent mbu yore. Bangera bansunira amato nerekera ndi Dennis. Abasunira my yo musuluwe susu. Jinsa monecha nakuru. Engane ikero kende jana bonda akane. Asenginjo umuntu mugotume tonyo unarite kubuka nabo konyora sasingina araire utabubukote tingucha korara uikambuke soke ngekorere engane inande ndatebenga mono yugutusegeta una intwete goriegeke tuteme tuabuka mapema twakongye bigokoro ntogotegemea umusobe susa ngapi kwabogete inje saa kumi mbogete esimiere koboko sawa asante sana na nchi tiabono nchake koboka nimbengo gotura chinse chibono asante sana litukolia nae boigo manjito murigeria kwa igure inga tali bakanire bonse bakanire inga tali barengelezi tali bantanje tegasi ngwe toma balera kinoko naranga tigamboke bwango tigamboke mapema nyale kingwikeranie ibintu byane useganga yanaso megongo mwanchito murigeria no kugenda kwa kesi mikore ndibona ntaide toraenda somo timoko nyale ginko kwariganiria mayo mwanchito murigeria turi na Innocent gaiga tokwirana na lya kunyara kawo kwani gongo mutumuka seta ikaya moiga tunyare tokwirana tugendera usanga naye. Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
ugwete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Wakire we innocent. Ngaki rero yari. Airobi mbura ya tule. Kere mbura ya tule bunere buyayiga. Twachikora aligereri ngakie bale gwete kalende se mambi ya bono. Mbura ngaya twete bwo gose Nairobi. Maite mbura ne twete bwone. Mbura ne twete bwone nande mbura ne twete Nairobi tobasa gosege tudaba to dayada wata gereti amayense kana ubaho kwa liboli tigana na magana yo pi gete naigure go gatebanga umuntu utari kuboka chinga kichia ichobosaya ego ikenga kiyobo gatwara go lazima aboke lakini bakanire no konara ukoboke biya bagenda mamincha kana na bono tukoboka iga indire no nayo bwate off tiana arabegerera tigatora tigero uyo weyero narite kuboka lakini uyo bono uyoyo moyo moko romo gotu kuboka ingaki yae ingaki nere yo bosa kararira gatebire nga inkuboka no mwana mbwate ngo ire school Una bono kya gonte kero na muteiringa ni kebadiega kya gwaraga gakigora boka mambio jora rori tukirimo koiberu ngetogora tanga bwara ese ara araba namanya kuboka kero nda tekero na sangana kibatiringa ni tutaraswa namute kibatiringa ni ndekera ndikoteba kibatonte biga omuntu naro ibere tu kerare ngo musaya karigiri ikabidi akaibiru kiregende taringa karari bone go bidi abo kinanda yera ni bidi aina magana kibati aina magana kibati okay tigati gareka baya monyonge mwanchumuligereri na ndengo kwarigadia semambia bona tasasa mayeli tonyara ko batogo kwana nago manya yagendete nande tuguchaka kurwa sikinyoro gikoro kwa Nyanchoka ikikira se wodi ya Kiabonyorwe bunge ya ensemo ya Borabu ime ya Nyamire county ya Nyamira niko bona babwateke bakogokera aselitangani umuliki ito Steven Nyarikembunda gotatevinga bono niko bachiko bako bekirwe stimo mwanchumuligereri tigatoigwa nko nkikiri kya kore kanita senseme yo igoro yo chikoba bakobwatani gune chinguru cy'umuriro Wetani abamenyi emia yemo na 50 babere bekenyero kya Nyanchoka ewodi ya Kiabonyoru bunge ya Borabu ime ya Nyamira mbachikonyora umuriro bw'estima inse ya Rural Electrification and Renewable Energy Corporation DEREC yo yabekire kishiringi milioni 10 ikiyo kirache gokorwa se kakemeti nyebere
wetera umubunge Borabu Patrick Osero nigenseme ikonyora yebirwe asekorende bono yainyoirwe iwero mubaga North Mogrango na Borabu. Serikali ya Kenya imeweka shilingi milioni 11 itasambazwa kwa watu 162 kwa muda itakayochukua. Tukipata material zote within 2 months itakuwa imeisha. Njengo Rukonga Charles Charana mu assistant chief Onyanjoka sub location aiga simule bono iga yongore ria bagani baita bachire ngambu ya mono batoreteire estima iyato chandira sama tukamange bono toko batengambu ya mono naende bagoikero muchumbe bamotengambu ya mono naende mbu ya mono esengenja tokonyire estima gesatwa byare tuntuana kora estima lakini lero katwa chakire kora chifomu ge estima yakorire yachire ma ya turemire no ene tinga toko endare sibona tari boygo esimi ase togo chachia igatua chachire chinde chebiru chiarosire ntori gotwara simi atukari koira ase togo ire simi go chachia chiakora gento kieke chiaibwa bona wandu chena ekerna rorire stime yachire enkoro yane ko ngaka buye ge kogera ngo ene nyamire nachikogora maguto na maguta korora bona rero neigurire sime kero yaikiranga tindi kogoka abangi na moko goka nanje nago kirege kogera kuruna agite myaka na raitiraga na bego chikorigere bibiti bona gondo chena ndo chena nago kire omugambi to korkwosero kakina baga utunyora na bangi na ntoriga tubwate bakebyombe oto tunyorania geko ekera muriro chire etoko gokege ko tugirige twasibia twanyore gento korwa twaria igekere kyo gosaba kwa bekirwe asaba menyi wanje estima weta asemegondo yabo na gotayetigeria estime yo korengana nera mani ngoetere migondo y'abantu igoteta kwao naendo tebe ngabuta yo yatakire gweta ogotebi gogecha omuti asira iniere goikogecha emite yo gochikuanga igotamenyeti Kenya nando itaimo Kenya nando itaibwe kenyoreke oyabwene takogenda gekogera itaimo bwe kenyoreke gochakobera oitato tageti ekurentindi boigoni go yabekirwe asebaria barache gotwara okoboko gotambe ntubuna abananchi estime yekere gocha chiposti ngocha chire nechikebo ngocha chire naende nto bana intu abatangani kwanza gochiba ndi bakabuboro mna tororore kero torororo omongino gochikobwato ko mwana yo gochikokune gento keria ditukerio na bako bono ndende kware ko bonia eko areke negento yetu yachire nto gotiga rendo mwana anye komaite no mubali mukani nigo ko moba mwakire mbiyamo no mubungo Borabu Patrick Osero asoko bainyora nestima sebasabirenga nere biyabo igo harigererie para goso aroro entekenene aso mujumbe Osero yaba jumbe baragambire titanyore tio mujumbe nero gotuinyora bari bako endoro mbakumuirira mbuya mono amana matuka amange twatwalira omosunte ase kenyoreke ntobwati stima skuru teyerange mbuya bona senge chimwatarata ya maendeleo mbuya bona senge nchomo MP Osero gakimo motenga mbuya bona sogo tuinyora nande para gakiatoroserie para engiya tari yebone pikipiki erakero mongina saka tokumoira ari jagetari ndari reba ogocha kubekwa ku muriro bw'estima hase kenyoreke kya Nyanchoka ngo chikoba gokwigora chinjira awanene asenseme gase gati y'abamenyi berire nga yaberege kwebwa munenjere moyo kwenekya nabo igwa magendero ngo ikare asenseme yiga kurwa sekenyero kya Nyanchoka ikigotoka se wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Borabu imeye county ya Nyamira ingo reporter Nsoko TV Peter Nyariki Stephen Embonde Manjito murigeria kero kwabikirwe gusekero konyoranga mwa konyirwe ase kenyoro nonye naye kwabwatama mochari yoko na kuiba istima ose yoko na kusalia chiposta gagu naye horokia maskani gokwarale n'abamenyi bali be county ya Nyamira chinsemo cha Nyanchoka babolirie bali bagusalia umuriro yo banyare bako tiga manjito murigeria tugotigara se county ya Nyamira niga baskari emiyemo ikomena babere be county eyo bacholetwa mu gasoigoro haso mu Nyamira nekyombekiria kya baskari borosana kya Kenya Forest Services erikogenda amaigerio igoro yo kwiraniryo bakorerio biya we county eyo maigerio ayo niga gochiago chako mutinyo gatato chitariki sano na isato makoyo naende niga kagire koiro mutinyo yomo eri abaskari abigosaba nyanyimbo banyale bakumanya buna baranyale bakolende bintu byabo ase county yo Manchito murigere no robot rwabetero kwariganirwa no Mosakito Vincent turaronyera kuri studio ya kabiri
Omoye goyu ochaka chinseso tochiarero mambia ase getiki ya Jamhuri Gardens yo Nyamira nigo bwaterania abo bisaba enforcement kuruchi sub county chonsi sano Nyamira kagokwana n'Ensoko TV umu director wa enforcement na compliance Shem Onchiri nigatebire buna amageri ayo nachiko konya abo bisabu be county elio kolegasi yabo buya abwase osangiririe bango buya ereke mukiabo twali kuligereria abasikari baitobe county ya Nyamira twaligete aso koirwe course ya paramilitary ari rondia ni Law Enforcement Academy egere abasikari aba banyare kwegeri gubuya egasi bari keretwe bunego korwa ingaki bago behave bamanya ngaki bako nyara gusangereria ebango ya ito ase county ya Nyamira eye nere kosientangani ase county ya Nyamira abwase bono igabo bisa emie yamo na 12 batomiri guchie konyora maigeri ayo arengete koiro mutinyo yamo ochakira chitariki 5 omutinyo gatatu chio mwaka oyo iga omo inspector bwa maigeri ayo kura Forest Law and Enforcement Academy Patrick Nduku nigatebire buna amaigeri ayo nayo kubamenta abo bisabo chinguru anene mono kumanya chimbebe cyabo cheri chiko naboigo kubwaterana amone bikosi binde bire bigo ikerania ri chiko. The basis of this training is to empower the team with the law enforcement skills. We make an induction course specifically for county government by law. The essence of this training is actually to develop them to be able to mesh and work well with the other law enforcement agencies like our sister police, our sister agency Kenya Forest Service, we have our sister agency KWS, prison and what have you. Bakorokia omogokobo abo bisabu be county nigo bamwiranire na kumwakira buyo mugabana bwe county Nyamira omuske amosinyaribo asoko iralibaga na kubwaterana n'ekyombekerie kya maigiriro kya Kenya Forest Services asamalita nguruku Dan Kanigesora wakirambia mono governor itogotwa opportunity ritkolia rero gochora enforcement kuruchi sub county Chonspi bachikonyora mafunzo ba Misiri asenga kintambe. Kwa majina ni Joyce Onkoba. I would like to thank the County Government of Nyamira for taking this step to train the officers. Also, I would like to thank the Department of Kenya Forest and Wildlife for coming for this noble exercise. It's my humble request that the county will continue offering such or training the officers. Asamarieta nkoro kwa Commissioner John Ondari itukoria rero twabere no mogoko monene tutaite koiraneri umugabano itongambu ya mono aretire exercise yeke ekiagera twakeganyereire senga kintambe kagokwana wetere nchara yesimi omowasiri w'abakori emirema se county Nyamira umuske Kennedy Angwenyi nigatebire amasomo aya nayo kwagacha abo bisabe county Nyamira nabo igogukini obokoreri obuya mubara bwonsi bwa enforcement ye county togwate rubarange 400 bona aba 110 na butotagete koira rondia ni ali Forest College degere basomiwe nganga kibago ja kuikerania machiko ye county government ya Nyamira ntobwata machiko mbalimbali akoro ku legislations or acts and policies to govern the county government ya Nyamira bakanyora masomo ayu ndalibaraja ko manyanga kibago ikerania ase amachika ayu ntotagete karaba ko masomo bamanyenga kibago kolegasi yabo buya babwaterane na serikali enene elio komento abokoreri amono bwasio kwaso abokoreri bwemeremo imeye county Nyamira abasigali ababe county nigo barabe bengencho mono asoko imokyo bosangiriri bwe bango amono kwaneke buna amachiko ye county abwatiwe kegima nje Vincent Monda na kwariganira aya imeye Ensoko TV. Mwanchumurigeli kwa igure buna Vincent Mondaga tatebinga abanyanyimba ube county bachikwegeli kwa soro sana rwa Londiani Diana wete Londiani bachikwa bakwegeli Metenga Londiani kutoka ni mwanchumurigeli bataka kumanya Londiani gere chi seme chi county chirese orogongo rwa Rift Valley igolende ntotake kumanya nge skuru ye kwegeli abanyanyimba be chi county ngaki kale kororekana na ndane na monege ntotogegene tengelinge syllabus libachikwa bakwegeli mbaba sagotoka bakanyora bangina bagoitira cincu kuciabo ciciro manyabu ali bayekire negeteli bayekire kwana kanyora umusigali boli bwe county government yakara mwete goitira cinyende cio mongina nara royo mugo tacha eciko egwoka mulero ya rutunse magana makongusana tokogenda busio mwancho muligereri iga igatotete gukwanira umusacho yomo
oyo kabwaterete kegusi koboko na ndororekanire seme yege menge na nemono asakare kororekana akweboya na koro kichinye ncho cyumugusi nabo igo nigo mosacho yagoteba nganiga umeranete na o eselisa seliso na umurwaniriri umanyekanete buna otenyo wancho muligereri niga gotoka chinsemo chirichi kenyorokia lietagro URS ward ya Bukimonge asensemo ye county amini asensemo ye bunge ya Bumachoge burabu county ya Kisii mwancho muligereri mungwano yo ngabata bakurukwilie taliria amanyekanita sekenyoronga asara tigango torayigwo mugano yo asenchira yokirano na sekenyorukia ritaro maiga ward ya Bukimonge ensemo ye bunge ya Bumachoge burabu county ya Kisii aigani gotoko manyoro mosacho yomo bwi miaka yigatwa asireta James Omweno rambeka ujobego manyakanita buna asara uyu asenchire ya mugo seyende kwa mororire gosokwa mumire asemesangerekano nemeyega ya serikali ebwetie asegekoro naende kabwate nguba nebirwaniro byesegi bonaliti mone kinsara dalia nengoro gu James Omweno rambeka asara iga guruguri taro maiga ebuli na bitunu bono ningendendete poda ande ningendendete abamura bonsi pi koronga paka nse nyerosiaga bone sengenjo nataka toro siegenteke enyumbe yegesarate tuacha twasemani aya igina kiege ntonta gete abantu baminto toberamo tostengere ase enchire yemo nagieko garotenyo ate anjete abagusi enje nakinganjirite gitamatuni ikiabagusi orengana nere nigo akwerera buna nigo aumiranite no murwani umunyangongo kurwa gusiasiriete otenyo nyamaterere wetara chindoto uyo musegete kubwatia chingenje cy'omugusi ekyu abwatereirie asimiaka ya yonsi wekera bono igo nanyorete chindoto chikontebi nyoegere ekegusi kanyora nabwatirie omori bwotenyo sengenje abantu baminto barenge goitwa naende barenge orusi gwe taxi igageranga chora ege omugano oyo bwotenyo bono noronde noro twachire gamo totebani ngaki egesarate nkige kobero nkaito gochigochi enje nakimberete iga naije abantu bawocha nabatebie njira neyi twanyorerana mobile tiare nere ya nguruko egesarate bono nigagusaba bune serikali nebwenete komubwatesia ase sabali yayo kweneke buna kurwaro baseme gochia asomogusi elinde taiba chingenjo chiaye chinga na bunta geta bana ubachega igatonyora bagaga twabatebereri muna bobwenete komenya abere sabangi na buya saba gaka bako batebi baba igwera ikine kiegesarate gitakeire kebe era abantu bacha abantu 10 kerase bacha basemi ingana liko balibe nono gokuruko nkobo abantu twarosio mutongo mojoji warworo bakora kibabwatia manganayo omugaka mugwenyakangi nere negatia bali abamenyete mbarabale na bwoye abwo asaba tabuna ekegusine kingencho naigo kagotogia James Omweno asemirimo ya yemia yokolenda kingencho cyomugusi ncha somali tanguru komogoi yakangiga iga nonka onyibwira alitaro omugaka oyo igo yono yo minta iganka naende obeire ogokonyikanga ase eng'encho ya ogontebia na komboria amang'ana ekegusi kobwaterana tori nere sana ore ndi buna ara kegusi ekagendete naete gosaba serikali emobwate simu ikage egere bigori ebike bichikonyora okomanya korwa asare kiagera abagaka bono babeire abake mbari mbayo baraisana baratebia abana ekegusi oyo igo tware obomanyi bwaime mpaka none ebinto bikegusi nabwata iga abasae korwa senseme iyo nigo bagokerete emirimo yayo Omweno abwasabatabire buna nigere emiya neyo baseme gochia ase abasae babono nakobasaba bamwabo batarasayo elindo besemia mange igoro yekegusi egesarate gekiomogaga ngotokonya kere sana buna antu abamura ogotokonya gegotokonya no gotosomi kere ekegusi buna abakoro bamenyete karo ase korigere generation sai ya chenzi emenyete ng'enchera abagaka bakare bamenyete na amasikani sana chengo buna abasae oiko omogaka oyo igange nero oratokonya ekegusi ichu netoroche buna omogaka chebuna nakine namaete kegusi ira kinaberia nere nakemanyire buna nakemanyire bono ngosaba abasae baria baminto ebigori ebiga biane baika omogaka oyo ang'e iga iga kerugoka iga maiga
nero uratokonya mwinoga okuburia kwa bene guchasa serikali nkoribuna bamoikange elinde bamusire koro isiasa yogoika arorekane koba ase okorwa basemia wekegusi Golini nayo sa serikali moikange mo chinguru linda nyore injera yo gukonya migori ebibike abasarende naho chabanyoro basemi kurwa sare ikiagera bagikokina n'ekimbu cy'ikegusi nabono nigo yategera saba sai bonsi gotarera sayo elinde banyoro baseme wekegusi na serikali ya kaunti ya Kisii komoikange elio komosira elinde aikirane ndoto yaye yo kulenda na wetia chinginjo cyo mugusi ochia sekiare kiabono nekerebosio inkoripoti ya Nsoko TV kurwa sekenyoro kiali taro maiga ensemu ya bunge ya machoko barabu ya kaunti ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge Mwanjito murigeria tugotigana no roboturu ro musakito nigo tugusukana ndi mutwe tuswase musubati yo masirita Judith Mikae kurwase ekenyoro kia masongo mebunge nyaribali chache kaunti ya Kisii asabira abasamaria bayawe sokia eriko mukonya kumwagakire nyumba elianyale komenya kuna abantu bande asagoteba niga kunyara kago tweru ase nyumbe yo amenyete naniga goteba niga menyira soboguma bokongu asasabira abantu bogwancho kuya wanyale bakumwagakire nyumbe yo neranyale gakomenya asenjire lirengia asamali etenjenjudi oyo Mikae seito masongo abaigori bana igo basirete bonsi lakini akere basirete nona arenge nkara igarende koboko kwane basirete minto gaige turabanyaruka babere tueka arafu mamura igasirete lakini tukare tumusubati atoberisi wano nche igombu atobokongu enyomba semenyete igongo twe nabana nimbwata luko mwana no monene mfongfu ara gosoma na ikuru pia chi mix ekere gucinya chakirugo bano mwana oyina bagosere gukirenga kiasenge nchoko nyora mbwate gotayo nonye no kuragera igombwa tobokongu esendagera senge chigo nkwende kondo manye konyore bese yinkonyora imanye konyara koyeto nanye bagane asekere egendo bona bombwa tobumo bokongu nyumba yane igongo twe nandirende erieke nyombe elikero kene nandi njasi na sambere twe nyombe yu bone kabetereri nkaira na ise mono nonye konye nange iri ko imuka ke boni mbwa tobo kongu gake ondo bwansi oru ibwa mabera oinya sara akune aso yoko boko kwa yas aso konkone asa aba MC bagambi baito bakira chimenjo ondo yunya sara akune andorera mabere kinderi na njensuki abana babani uno yo mone naso amerinda cheko konya baba mwa ni nyumba nero nyege kunyarikana ndo seri kuntike gotweru emyaka yane igera 45 abana mba nembwate nkonyarore kwera gelinye ndaya makyo gukora gwa survive oko no mokongu ndara segasi nerire ndo ugusaga nukwe bese yinkonyora se school fees kyango kijagera yake ategwisana ndagere ku tokwenda busia abanchori bechiro yensemo ya Nyaramba ayiyo gotoka se wodi ya Kembyo nyorwe ebunge ya Burabu ime Nyamira nigo beso kirina gosaba county ya Nyamira gwetera mugabana Amos Nyalibo mono MCA wenseme yokurunga Vincent Benancha bagende babachangire eliyo kunyara kwa bagakora amaunchori nane mono koranga banyare kwa bakuyagacha nigo bayakwaneta ya litukuliga rumwanchu muri getetero nyoro roboti rwa senchira yobikirana ilo yete ya Nyaramba gaiga iya chagete kare lakini nakiri gupima asoyo minto koruko Amos kimwome Nyaribo gabana Nyamira county kiagerekera gochora chiwasiri echogo chichora chiarwa bisi chacha koregasi unabona omonto group penalty minor na chiro gupima chichiro chinde chikogoro lakini Nyaramba yegoro tukare bonekera Nyaramba yegoro tukare echire na mondo chibakaya ka ne chiombororo rero ngombe echiri koni wororo echire lyesiekire abantu babegete chikabichororo bona mu 19 chabana bune university bona yachira sikia abanyarwaiga yaitoga iga bona taite penalty minor aimukeregoro no mu emisio koruko Vincent Venecha achiba igore chiro ya Nyaramba nari Nyaramba yaitera akine erarekane yeta ngo kunga Jeremio Kioro Nyaramba market chairman bono Nyaramba natemire na chire paka se minister ego kunga penalty minor na mata ebiri tobekere echiro Nyaramba market na antwe Nyaramba gosenekine ekiagere university ya chire kiabanyaro bono
penalty maino ntebi ngoro siare chiro Nyaramba lakini bono gotuka kwa yo gorogo kongu ngumu akiresi mi antebi ngochonga akiresi mi toro sie chiro wone chiro Nyaramba tore tomant ndundu bwatu no yenga bara ngobori umugabana Amos Nyaribo gakiata gotoretere kera kiteke ebiagora na biansira joint baga ari mate birosie pareye gose pareye nebe soko yetu tunataka endelee kuna wakazi na wamama baanze tuuze mboga na matunda iko na nyanya, tunataka endelee kiagera unatuabeira estire ya Nyaramba igabangina bari koreta chinyini kare bone kaba musiya baba ansabarero ni echiro teri kororekana ndoma noene echiro teri yande bono igabangina bautara imeyechi tukambara bare no bakunya kwetana chireta koretiki Wanjito murigiria tugusuka mutwe nige kiombe gitariye serikali ya Kenya Association of Manufacturers igiye kumurikira amachiko yo boncholia imeyenso ikiarurichi agenda hechiba gateneniye serikali goikirania asibatebire bunachi agenda icho nigo chigo kinia uchumi yense ya Kenya. Wanjito murigiria no roboti rwabetero kwarigani gwali tukoregoro no musaki itoli net nyambane turanyara kuri studio ya kabiri. Ekiombekyo ya Kenya Association of Manufacturers nigo kienekirie guchia gukinia ebirengo byobonchororia imeyense ase kerengo giense ya Egypt aseboigo baruko bore guchia serikali kwene kiangwa kanere chisira nario eganga eyo eraikirane that we wish to focus on to increase the GDP contribution of the manufacturing sector from its current position of about 7.4 to a double digit. We are focusing mainly on 4 key pillars. One is global competitiveness, looking at our competitive advantage and what we need to do to make sure that as a manufacturing sector in this country, we are one of the leading manufacturing entities. If we look at our competitive advantage vis-a-vis other counterparts, Egypt is currently leading in terms of competitive advantage. And what Kenya needs to do, and that's why we're having this conversation, is to see what is it different things that Egypt is doing that we can emulate and make Kenya also competitive in the manufacturing sector. Economic activity that is being spurred in the construction sector, which is then permeating into other sectors, is already being felt very, very quickly. Talk to banks. Banks are talking about renewed interest in lending into those sectors that were traditionally they didn't want to lend into. So if one thing government can learn from that, pay your bills. Because when you pay your bills, that 1 shilling, that velocity of that 1 shilling keeps on moving, and it's transmitting faster than any other policy decision, but it's a very positive transmission. Omoriki omonene ase ewizara yobonchoreria omusubati Susan Mageni oyoikerana asomo yegoyo nigo airari bagerio na kwerera emeroberi ya serikali asatebire nige guche guikiranira chikerio aseboigo akwaneire egatieri chikerio nigo tayari rigenderete gokora emeremo. So I think this document is going to inform the conversation going forward in this especially for this financial year. Probably up to the end of the calendar year. Looking at some of the proposals which they are making here, we are actually working on them. They are under progress. I can see in the infrastructure, they're talking about the expansion of roads, they're talking about railway, both railway, the ports, the efficiency at the ports, and all this we are working. If you realize recently we launched the Rironi Mau Summit Road. This is one way of also opening up the region and also making sure that we can be able to vacate the traffic around that. All these infrastructural initiatives that we are investing in heavily as a government is also aimed at expanding opportunities in the manufacturing sector.
Nonya nabo richikerio nigo rikuche gutumika ase ebyombe bire bya serikali amo na biri bya banyene gwanchereria gutaiyo. Some of the policy responses that are likely to emerge from the experience will be on the how do we unlock the issue of prompt payments. And I think this is bringing now some conversation on one. Probably we may need now to define the credit period in this country that will cut across the private sector as well as the public sector. If we say it is 60 days, it's then 60 days. Beyond that, then we come up with the other measures, probably which will be a bit more, some measures on how to see how to address that, including probably even interest that needs to be charged, because the MSMEs, the resources that they use, they usually they operate on borrowed money that is earning interest, and the bank will not want to care whether you have been paid or not. Goripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Mwanchu muligereri honorable Tirwaye Linet Nyambane hase kwigure bunago gatebye mwanchu mulireri asali agendrete tokogenda busia babwatani a benyagitabe chinyagitali meye county ya Nairobi mwanchu muligereri litukoligoro nigo barobekanete na kwemurunganiria sekeli bagatebanga chira chiabo chitaraikiraniwa kurwa ase serikali ye county government go serikali ye county ya Nairobi ye kuragwa no Moske Johnson Sakaja mwanchu muligereri muraibwe kiombe kya bateresa abo nigo anyaltuko bakago sangana balikia mangana na kanyarako bagago kwana ya selitukuligora kero mulikyo ito Edina Mora anyaltuko bagago ikirana sensemeyo. Abanyagitari ao iseye kumbekeria kyoborengi ritukolia rero niko bamwakase kipara cy'umucyo Nairobi asokorobekana eri kwemurunganiria ogutekeranirwa wecira cye serikali ye county korengana no kwigwana kwabo bakorobekana gwika cyabisi cy'umugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja abarwali aba niko barure ebirero byabo igoro yo gutategererwa nako nakungainwa ase okwigwana ababegete korengana no mutenenerio monene w'ekiombe kya bateresa orosagia rwa Nairobi Boas Onchari nigo aereire emechando nagati ya magania yo babegeto koigwanana ayogo ikaboni go ataraikeranirwa. Today the 6 unions under the health caucus in Nairobi are on their 31st day of strike, simply because there are several return to work agreements that we have signed with the employer for the last 2 years and none of it has been honored. When we served the strike notice, they obliged and brought us to the table on the 19th day of January. We started to negotiate on the implementation matrix because we already have the return to work agreement that I've never. So whatever was brought to the table from our members was how they were going to implement the return to work agreements. Indeed, we are very grateful to the County Public Service Board because for the first time ever, there was a full board presented in that meeting. We had very good deliberations which went up to past midnight. Then we saw some light. There are areas that we were directed to go and meet with the sector so that we can align before they are brought back to the County Public Service Board for implementation. We were invited by the sector. We honored the invite. They started well. Along the way, they started chickening out and they had no quorum. Gatiaria abakolera no gukinigwa kwebirogo ogwakanwa amarupurupu abo ogatia maganiande amange nigaene kiringa gati okwigwana ababegete kende tikeri yekiraniwe korende no kona kogosererigwa kubutwa emeremo. Tangu tupeane ilani ya kuenda mgomo tarehe 8, barua ya kwanza ambayo walitoa ilikuwa kuwa tukijaribu kuenda kwenye mgomo watatufuta kazi. Kwa hivyo wao hawajaonyesha nia njema hata baada ya kutuita kwenye mikutano ambayo wao wenyewe walitoweka kwenye hiyo mikutano, hawajaonyesha nia njema ya kuhakikisha huu mgomo umeisha ili hawa wahudumu wa afya waweze kurudi na katika kazi zao na kuhudumia Wakenya na wana Nairobi ambao waliwachagua wao. Bono niko bagosereirie gochia kugire meremo batari nabo babonde bwensi wikamagani abo aikiraniwe. Haijalishi tutakaa nje kwa muda upi, lakini matakwa yetu lazima yatimizwe na vitisho haviwezi tutatua yale maneno ambayo sisi tumewekea kwenye meza. Kuriboteria ETV Ensoko irieta Edina Mora.
Manjito maligeria tutigaita se county ya Nairobi na boigo litko ligoro ninchira yemo yokwene kyo bokolerio byeme county ya Nairobi nigo Gavana Johnson Sakacha twaletege karukia bene no muraiwense William Ruto asenyumba yenene yoborai memucho Nairobi okwana litsukerire igoro niga kwanilete igoro yobwaga chibejichira somucho Nairobi asaliete ira yogo chikwene kyabuna chikwene kyo mucho Nairobi no chikomesa manjito maligeria turanyoro roboti rikura sestility ya kabere together. As I have said, the package we are discussing here today is a package of 80 billion shillings. Several ministries will be involved in this exercise. If you bring on board what we are doing in housing, in markets, in hostels, Nairobi City alone, we are spending from the ministry run by Alice Wahome, 249 billion shillings in the city of Nairobi alone. We have signed contracts of 110,000 housing units in the Nairobi City County. When we were campaigning, Sakaja and myself, we promised to build 20 markets, modern markets in the city of Nairobi. The national government is going to build 12. The county government is going to build 8. I was in Gikomba, and we are now designing a modern market, modern national market, because as I went around in the Nyota program, many of the traders in different parts of Kenya say they buy their wares from Gikomba. So Gikomba does not serve the city of Nairobi. People as far as Busia, Embu, going as far as Mandera, they buy their wares, the ones they sell in those markets, in those shopping centers from the city of Nairobi. And that is why I have given my undertaking that we are going to build a 5 billion shilling modern market in Gikomba that is going to present the correct face, not what we have today. Muligereri ekera county ya Nairobi wetera sumugabana we county yo Moske Johnson Sakaja boigo banyartwa bakwenekyo kubwatira no kune serikali nene gwetera sumuraibense Dr. William Ruto sensemo ya Sakaja nigate biro kubwatira nuko nigura chikoba gogo konye county ya Nairobi kurwa bakoreri obuya gochia asaba 9 bali babaita chikura and mobility, markets, housing, among other areas. This agreement solidifies those arrangements, providing a legal framework for additional support, including partnership in security and order. Because, Your Excellency, we promised a city of order, dignity, hope, and opportunity. Next year, Nairobi will be hosting the Africa Cup of Nations, a historic opportunity. This agreement will help us to be able to provide additional infrastructure necessary for a successful tournament. We're on the journey to Singapore, and Nairobi will not be left behind. This is the capital of Singapore, Excellency. The capital city will remain at the center of the transformation to first world status. This agreement provides for a two-tier governance structure for its successful implementation. The steering committee, which will be chaired by the Prime Cabinet Secretary as the coordinator of national government ministries and agencies, deputized by myself, and comprising of cabinet secretaries as well as county staff, will set the overall policy goals and direction. The day-to-day execution of programs and projects will be overseen by the implementation committee, which will be chaired by the governor of Nairobi and will comprise principal secretaries from the national government as well as county executive committee members responsible for corresponding functions. We thank you for seeing the need and unique place of the capital city and for your support. Your Excellency, there are many things, but let me just mention that already with your support, we've been able to increase the amount of water coming into the city by 140 million liters a day
through the Northern Collector Tunnel, which had been stuck. We will also embark on projects like the Maragua 4 Dam and improvements at Ngedu Water Treatment to achieve close to 200 additional million liters of water daily. Several other such transformational projects will be undertaken. This is the true spirit of devolution, partnership between the levels of government. A lot can be achieved when we come together. Devolution is not a competition. Devolution is a collaboration. Your Excellency, devolution is like a bird asking, and I've said this before, for a bird to fly, which wing does it need, the right wing or the left wing? It needs both wings to fly, the national government and the county government. This is not a transfer of functions, as happened during the NMS time, which was a misadventure that left this city with a 16 billion shillings pending bills whole, and which did not augur well with the true spirit of devolution. It is not a transfer, but a collaboration, which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us by the people of Kenya and the citizens of Nairobi, and to the constitution that we swore to abide by. Mwanchumuligirili chetrechita Kenya maiga inseye moya bono mambidayana. Wise kuligirili oroboti urwa mwelio igoro ye county ya Nairobi okubwaterana ukwo ya mwanchumuligirili county ya Nairobi yabwaterana ne serikali ya nene. Nigentekene sana sichingwana chiri chigendete kokorekana nimanyete abamenyi bali ase county ya Nairobi bobwate birengera ligekogera nonya nintu no tomenyete umugusino ale maiga tubwata aba MCA kubwaterana ukwo ya kubwate birengera libiyaye binge sana egatie bintu biri Diana naroche banyartwa bako igwana bibaje pe bachi kubwaterana no kuligerelia se sector ya match na boy go kuligerelia ngaki bakurubura korore metaro nko igorwere ngaki eure ko nyara kabagi go tare se metaro ase county ya Nairobi eli banyara ko bakoranga babekiro burusu bwenerete boy go bwaga chibwichi bara oboraro na boy go kuligerelia se meya na match una nago tebiri ndo chimura ibensera tete ngo agachari chichiro lakini atebe tata itomucho Nairobi omese nande boy go ngo chikole bakuligerelia igoro ye chitaye chichiwoka ichinde chialengese chibara chirusiri bado ino soko ruwa maineta yangu akire kwa kachire paka gaiga Nairobi nchibwa tamalieta bagoro mulika yangu akire usoro musudemo kibati bwa tetaya kende ngeyo mulika mwizi bairete nyomba bachikobe kororo bachikoligereli igoro yobwaga china bayigo bwa chumuligereli barorega kibako nyara kwa bago kini chinse mo chiri chigo tebekana kwa bachislamu na bayigo banyara kwa bakoligereli nga kibago sangirilie ubi na ande banyara kwa bakobeke ubi eyo asaro ngene bintu biri bigo chikoba bikoligereli kuligereli tole ense ya mobuna yabeire igabono mambekera toso asese meli chigazeti Diana tuligerelie NMS ngi yakolete no koenana okubwatera no kongikole igo mwancho muligereli konyara kwa batole togo kumanya yo senchira yo wikera nka kichinde na no muligereli Nairobi na barase kwa kesi imyata te yaberekera tuligereti chigazeti na maene asante sana. Soko TV uboroso bumugusi chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bumugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko ibiengia ya jire ngumanga bunalero obutindi no bosombasi amate
ninki kire tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobotindu. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho muligeli twiranie chitire chitaika 12 maiga yense ya moya bono mambia asitogoso asense mu gazeti into galinda tego kumanyo muligeli asemambia bono yatandara predict gosengende bosio wechinse ibere chia bono mambia kero tuchiko batogoso asenkwane nene ase kakichinde na borata ikombanya mogeni kitobwa tese mambia rero tuchiko batokumutwara uyo kabeiro mojumbe wense meli ya North Mugirango omoske EBS OGW naboigo akurunga Joseph Ombasa Kiangoi asemambia bono chiwi kachinsa ibire ntokichikoba togo kwana nere kolendeli tangani ntetengo tebi ngasoka boko kwane gombwate gazeti ya The Standard Diana agante binye bugolelie mezigo yago ye gazeti ya The Standard igese mambia bono nara yungo chikoba ngo kwanera ayale se gazeti Diana agotebia Wanchito murigiria soko kwane gombwate gazeti ya The Daily Nation na nchino sentiga tebinga ebugolirie mesigo yako inere gazeti yane mbata soko boko kwane biya bono sana Diana tete toso asechi gazeti chichonsi pinta itenchakire gazeti ya The Daily Nation mwancho murigiri bunoro chase screen ya gatebanga push for Ruto Uhuru Truth nigo batebanga nigo bono mwancho murigiri bagendete ko kuligere linganga kibaranyare ko bagoikira niyo kwigwana egati yo murairi ole asekiro gobona igomoske Dr. William Ruto naboigo oyokorokwa omoske Uhuru Kenyatta yo kabiro muraibwense wense tunde yakane gona boko nyara kabago wesomera Diana ngo tebiale
ng'ani ng'oyo kabegete birengererio byo gutaka koleta okoigwana na kogayana na korango murai omokoro Uhuru Kenyatta nabo igo murai bwense bwichinga kechi Dr. William Ruto banyare kwa bakoigwana batwale okoigwana elio nando no take kumanyango koigwana kono kwangenchoki Mwanchu muligeli gazeti ya The Standard igebwa tamangana tuwa batogo kwana litwa kora SSML ya mayeba goteba nga putting city on sale okoni wakwa omwe county ya Nairobi mwanchu muligeli na bagoteba bateba nga nige county ya Nairobi yabekirwe ase okoni wa na namono gaigamba begete ebicha yomugabana bwe county yo Moske Johnson Arthur Sakaja na anamono kiliba goteba kubwatekana no kubwaterana kulibanya tukaba bagoikira niritukoligoro nigobone gazeti ya The Standard yagoteba nga nigo county ya Nairobi ya nyarekoba yekobe kwa sobonia nkomanye kerango chikobanko igora chibe gazeti ilyo nyarekoba okomanya nganki kelike bwenerete gazeti ya Taifa Leo nigebwa tenganere gazeti ya The Daily Nation nigotenga wapatanishwa nigo batagete kogayanwa nambara bya bakoganya du mwanchumuligeli nigo bagoteba no murai bwense nabo igo omoske Uhuru Kenyatta yokabero murai bwense gazeti ya The Star nigekuwa nanga Kindiki factor how DP fight is shaking ODM UDA poll talks mwancho muligeli oise koligelia omokonyi bu murai bwense Professor Kithure Kindiki nigabateba nigagendete kubeka kiliote bekananga chinguru chia ya se ensemo ya siasa na namonongo boli balenga nga kibona agendete kwirwanirira negento kiliye kendete otebanga gekonyegelie kiama kia ODM na boigo kunyara koba gekobeka ekiame kyo kia UDA na kero kia sakong bosiwo bocholi bu mwaka bw'ichiru 2025 na ibere negati aliyalese gazeti ya The Star na bokwegora na wesomera tokogenda se gazeti ya The People Daily gokwanerenga inside UDA vs fight for the deputy president seat nerege okwanegenteke mobuna kilikira se gazeti ya The Star asba okwananga nigo bono asobo gatagati bwe kiama kia UDA esegen kongwegendrete libagendre koligelinga ngochikobaga kuba umukonyi bumurwanira libwe kirugo kyobura ibwenso bosi ubocholi bumwaka bw'ikiri 2025 nerenga ke entanga Diana the presidency ego kwanero first term second term abantu batayiteko koroko igwana banyole kirugo kuruko deputy president miaka 10 yo Moske Uhuru Kenyatta at any given time akira bachole tunga kiteyo bachiete nande kolengera linga koligibaro mo deputy president yomwa kolendega igana bo koligera mwancho muligera lyo rabali babekira maiso nindo chega iga egati yabo no omo Professor Kithure Kindiki oyuro mokonyi bo murai bwense nindo chega igo mu waziri bwa magana bwe chinse chisiko nandoro muteneli bwe chiwizara Omoske Musalia Mudavadi nindo chega iga omo gabana bwe county ya Muranga Irungu Kangata nindo chega iga ebicha ya Anne Waiguru nabo igongarora ebicha yo mubunge Okiharu Ndidi Nyoro mwancho mulige nabande nabo kunyara koba gokomanyanga esegiere se kiame kia UDA nereliye wesomere na komanya aliagenda tetoko genda bosia se gazeti ya The Business Daily ngo kwanerere Kenya 6 ID cards from Elon Musk Starlink users mwancho muligeli nigobono mwancho muligeli Kenya ense ya Kenya etagetebege kwa egwe bimanyerelia se bali bagotumeka platform elia yo mtandao bwa company ya Elon Musk yo oromoteneli bwa company ya Starlink yo kwa na internet nabo igo mwancho muligeli oyo tenete it is a platform ya X ngabono batagete onye Diana ogenda orobeke swedo bweruka monyonge kebati batayete bamanye bwikira n'umwoyo ni ngoyo uri gotumeka ekemanyerero kia account abantu abange mbachikoba bakubwati kumayete jibill njire chieti guchinyinge sana amen njiro gotumeka mutandao mwancho muligereri nigobono ebekire maisoto kogenda se gazeti ya Mwananchi asemambi yabono nigobatanga ushahidi fiche unakiuka haki igo mwancho muri batabanga kero konyara kabago koena na kiliye kurukwa obosaiti tigandara tebo oboshahidi ase ekegambero nande boli bobisire nigo bokonyara kababoko bunalichi ko ngaya bago kwana nense ya Tanzania ntoroche Tundu Lissu nigale bosio wekegambero ase mwancho muligero ya berega kurwanera amamochaya mange na anamono nabo konyara kabago kuligero nabo igongo kwana balenga sarakasi mugogoro wa CUF oyase baliba SUF balibagenda teko soma gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania
nabo gwesomera na kumanya ali agendrete tokogenda ase gazeti ya The Daily Monitor ngokwana bare igoro ya Uganda Airlines 3-in-1 CEO bagoteba nga ase okoiruka kwechindege kurwa sense ya Buganda nigo bono bagoteba yobekire maiso n'umuteneri bwense meyo ya sector yo boiruka chindege kurwa sense ya Buganda asibagara goteba nga gari kakabwate chigutu isato asomontoyo marabo wesomera asibali barabanchi bo gutaka kumanya yagendreta se chinse chinde nabo konyara koba kogwesomera igo nakumanyiri ali arase chigazeti anamono chionsi pichire ase chinsemo ao mbugulie yane ya The Standard inchake asibagara goteba umugabana Johnson Sakaja nigo onchokire nagokora okoigwana no murai bwense Dr. William Ruto gento kieire bono mwanchu muri chinkwana chiage siasa gosoka ime yomochio monene bwense ya Kenya nigo bagoteba nga nigo bono anyare ko bagoteba nga niga chiko bagakorrangi county ya Nairobi ne kole mirimo gaonchokire na kogenda gokore bintebi ngao ekera kichikura be ense ya gosese county ya Nairobi batete nigo bakonyara ko bagochora umurai olebwe kiarekeya nabono mwanchu murigiriri kiliaro rekane no koragwe bicara ekera bange bagoteba nga okoenana wa chinsemo chiri chinene cyo bakoreri chia serikali ya county ya Nairobi nige kwamba korekananga nigo yarorekanire kobegento ke koleta chinkwana chinyinge chia gisiasa bali bakumurage byara nigo bagoteba nga nigo bono mwanchu murigiriri umurobelio yokubwekanigwa na okoyena nwakulia kwa chi function gose mwanchu murigiriri obokoreri buli bwanyarte ko bokona nwa engakieli umurai bwenso mukorarenge asobora yo muske Uhuru Kenyatta ekeranyarte ko baga ko chika ekyombekia na Nairobi Metropolitan Services konyara ko bagyo tene county ye gento batebigere nganigo kibwekaine ningi kelio mwancho murigiriri bono kerebo sio bwa bamenye be county ya Nairobi ngokwana bale munabamenye be county ya Nairobi nigo bono banyare ko bagotigwa aseli musulie eubi eyegendete koba enyinge mwancho murigiriri ase kibara nigo bono mwancho muri bateba kigali kigendete koba somonge na gotinyana egende gorunge traffic congestion nabo igo mwancho murigiriri amacha tayo nabo nigo murai bwense nigagoteba nga nigachiko bagakobeka jibilion 53 eli banyara ko bagoikirani uko bwatirani uko aseli boli ko boli gugaigo mwancho murigiriri bateba nga okonokorekana no kuwaka county ya Nairobi ende gorukwa koyero munada auction page ya kanene ya gatano ni bwatamangana yo na anene mwancho murigiriri ntagete korage ndore geren kumanyina na mono tunyara ko batogo tegerengi kyabetege kwano aseli tukuligoro niga igo mwancho murigiriri watenga Sakaja bono omwelio niga nyare ko bagagwanchirana koena na ensemo eyemo yeserikali gose chinsemo yeserikali ya ego chia se serikali nene ilibanyara ko bakobwatirana asekili batebanga ninchire yemo yo kunyara ko bakorangwa omochio Nairobi gose county ya Nairobi yanyara ko bageko gendo kubwatani goko nigo kwaligetigwe ase momenyo bumurai bwense State House nabo kanyara ko baboko bekwe byara no mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja mwanchu mulige nabo igo na omoske Musalia Mudavadi oyoro mu waziri bwamangane chinse chesko nabo igo otenene taba waziri mwancho muligiriri okoigwa no kunigo kwaroche bilioni 53 chichiko bachiko bekwa na koranga county ya Nairobi yanyare ko bage konyorobo koleri negento keirete mwancho muligiriri abanki bagendete gukwanera na namono bagatebanga ngaki chibilioni 53 chira chikoba chikokora mauncho ligo chia ase county ya Nairobi mwancho muligiriri murai bwense niga mochorete konyi amini mwancho muligiriri niga mochorete mu waziri Musalia Mudavadi achikoba gakora goikirani gwa kwa ebintu biri bayigwananire ne county ya Nairobi go kwamba kororekana murai bwense na igenete Musalia Mudavadi ntagete asubikirano ekar Diana go yomentreniale ntagete tureigwe nkwana yo murai bwense atebetenga tali interested serikali ya tali interested gochikabage kora county ya Nairobi na boy gonkubekira samaiso ngikilikia nyarte kabage korekana mbwikani umurobelio yo bwokwana na chi function go sobo koleri bwe county ya Nairobi na boy go olio NMS tigatraigwa nki murai bwense kwanteli tukuligo not operating in a vacuum. Indeed, since the enactment of the Urban Areas and Cities Act in 2012, this cooperation agreement is 14 years late. It should have been in place with the advent of devolution. What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat.
there is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the president of Chumuligiri no murai wense Dr. William Ruto gatebanga tabwati kirenga kende gionsi gyokora county ya Nairobi gatebo kuno kubwaterana talio kwaye gwa majukumu bachikwa bakora omoncho muligiriria serikali ye county ya Nairobi ya nemono bokunyara kabagwe somera egento Diana na ligiriri gabo abange niko bagendete gukwanera na kuligiriringa ningi kelikegendete ase county ya Nairobi egati yabonta getengo tebingi okubwatekana uko osokubwaterana uko gwe county ya Nairobi kole gochia ase serikali onse kuligiririga iga Diana egati ebintu biri banyale kwa bakoigwane bagatebanga babegete bilioni 53 no chikwa bakoligiriringa sector ya machi ya nyare kwa bagekorosi gwa yabweneire na nemono igobuna nagatebye memberesi na kora chinse muchiria samacha gweta ebweneire bachikwa bakorosi oburaro chibara na koranga banyare kwa bakora machi ngwetale babeke chitaya chikunyara kwa bachigwoka na kubeka obulendia se county ya Nairobi banyare kwa bakoligirira chinyumba asa abantu bagonyara kwa bakonyora obumenyo na koranga banyare kwa bagokimi ni ya chinse muchiria chiabantu bali bamenyete bali bokonyora gwa insigo se bali bagochiruchumba mwanchu muligiri banyare kwa bakoligiriringa kie etagataga gose eubi ekonyara kwa bage gosangirigwa so mucho Nairobi na aigo mwanchu muligiri nigo bono babekire kamati echikabage koragwa no mugabana bwe county ya Nairobi na aigo ego chikabage kubwaterana no yoro mu waziri bwa magana y'ichinse chase Musalia Mudavadi igo ebinegati ebintu biri banyare kwa bakobeka bosio mwanchu muligiri ntatego sasa bura oligiri bono tigatoira netubwekanie nga kie county ya Nairobi ya nyara kwa bage kwanana oligiri liga iga umurobilio NMS Diana noro igobegetu umwaka w'ikirubere 20 wikira umwaka w'ikirubere 2022 iga ebintu bikubwatekanigwa biri bikubwekanigwa igo mwancho muligeri iga nigo bateba banyartu kwa bakwaenana barabugukiye serikali yenene bege kora emerobelie aba babekiro kubwaterana nigo banyartu kwa bakorosia EOBC ariko bagego tenenerwa na omonto chore tugosomura yo chore tunumura ibwense eyego chikobage go ikaranswa na konyoro munyakirogo bokurukwa umugabana bwe county ya Nairobi. Johnson Sakaja ndoche umurubigano yunorase gazeti ya The Nation page ya 23 igegotebanga gwetira soko bwaterano ko gwe county serikali ya county ya Nairobi no muraibense manjito muligeria nigera chikokoro muchando bwa makabeso arase county ya Nairobi ayuare chimilioni ndochika ikasiba otebangane chibilioni actually chibilioni 15 nemo asibona tebire machito muligerio mtu Innocent yogotebiringa emetali Nairobi nigegochia korosigwa naboigo kubika oburabu kwenekia buna chipara korosigwa chirebuya naboigo amache asichinsemechi ngonye chinsemo chiagonye tubwati oburabu togotebanga street lights chitaya chiri nonye bagotebanga abasaya bange naboigo abantu kurasa umucho Nairobi nigo bagochibogoria kwanyoranga gwitire asomosunto manchito muligeria kubwatira no kubona nigo kwenekia bune county ya Nairobi mochire komesa na ndono metenganere county and totebanga the capital city of Kenya igonga mugano ino konyora gazeti ya The Nation page ya 23 kurene ndakwirania gazeti ye oyo minto Innocent umugano ndo chiga igalero ndarukwanire mono no mugano osha machito muligeria serikali yabereke okwanira umurobiri osha nabono nintake nkumanyinga ekeroko genda chinse cheisko konyoro bugwenia astogotebanga abanta bange nigo bakwendensi ya India bachikonyoro bugwenia lakini gazeti ya The Nation page ya gatatu nige gukwanira ebintu biri biganeirie bune serikali ranyarike gokonya gose emurobiri ryosha buno nanyariko gokonya onyego kogenda konyoro bugwenia asense isiko mono bagukwanira ensi ya India bagotebanga gwetania chiribu chimisano mwanchito muligeria serikali terigo chikonyara ke gotene usomoro birio yosha terigo chikonyara ko gotenere bili yago ejuni go gwetenera chibese goteba iranyare ke gotenera nigo chire 500,000 chiribu chimisano mwanchito muligeria asebono omwaziri wa mangana yobo chenu Aden Duare
aruri gati ya machiko aya gochikubwatigwa mwanjito murigeria ni gara 5 nemo 5 na 2 7 rolls ndaite oraigwa kero gochikonyorobo gweni ase chinsemo chiria chechinse cheisco otebirenga litangani goika omurobiri yosha obe no gwancherete nga gochoro konyoro gwenia asense isiko inali chikoli tangani eri akabere goika obenga no ancheire konyoro bogweni obo tobanga no bwata makabeso gositugaba kwakanera gositibweli geti no murobiri yosha goikonyorenga no bwate egento kirige korokinga no ancheire konyoro bogweni obo manchito murigira se lichikoli ya gatatu egotebanga goika enyagitari erioko genda ebe nyanchire nense ya Kenya ayonyorego konyoro bugweni obwo ejo nelichiko lya gatatu nande bagotebanga goika ense ya Kenya nabego murobiri ryosha onyarego gotwara contact communication mwanjito murigere goika kwa na yeme na seyemo nenyagitari ryo gochikonyara gokogwenigwa lichiko lya kane bagotebanga goika enyagitari ejo ebe nenyagitari kubwatirana nense ya Kenya gwetera somoro biryosha manjito murigerie neri chiko lya kane lichiko lya gatano bagotebanga goikobe kwabere kugwakanira mbaka lichiko liryo rwato chiko chikonyorobo gwenia onyendero manjito murigeria ebengo mutienyoyo kwabete kugwakana igonyo turakano moro biryosha gotagitonyore gokonyorobo konyi neri chiko lya gatano ngochiko kwa na koire lichiko lya gatano nemo manjito murigena na Chicago tebya litangani 500,000 na chigo chikugwakanira chiribu chimisano na chira gwakanire onye kubwatia machika ya matangani igonga gokonyoranga chibesi chago nigo chietane tiecho bagotebanga nae omonye no gochikuyakanira nabego bagoteba lichiko lyo moerio rasme benga obugweni obwo tokobonyora imensi ya Kenya manjito murigeria kuikeba no obugwenia otanyare konyora imensi ya Kenya mayo chikunyora skogari ine chikuri lyo moerio kolende bagotebanga kiro montabwa tia machikonya twerigetio mwanjito murigene no murobiri yo onyare gokwerikia oine gazeti ya The Nation page ya gatatu ekwana no murobiri yo sha mwanjito murigiria nabega se gazeti ya The Nation page ya kabere nige gukwanira omogiro wabakori emirimo bechindege aigando china bakori emirimo asegetige chindege kya Jomo Kenyatta International Airport asaba gukwanira buna bange babo mwanjito morigeria babete bakonyorwa sebali gochia abande bagoteba nigo bari koenda senseria ya China abande bagoteba nigo bari koenda sobonchoria kolendega igando cho musayo magoteba nigo gochikonyora surgery ko soko barwa enkoro ya goteba ne kidney wato muchando igachiti gari litko lya tichirimo li togoteba gutambenga Monday kolende bakaba bakonyorwa mwanjito morigeria konyoro obugweni obo kolende litko ligoro ekiombe kiriagia Kenya Aviation Workers Union ngiabeteke gukoro mogiro yo manchito murigiria asaba koli mirimo bagotebanga nigo baumbigo bataraikeranirwa engere yabo kolende manchito murigiria litskuri gorombanya tibagotwara chinkwana no morobirio yubono no chagito manchito murigiria nabwo somera sobo agari katseti ya The Nation page ya kabere ole buno mogiro yo bete kogotiga bantabange baichanete Onchu murigereri nabo konyara kabago gwesomera buna Diana gotebiri ntagete ngotebi aliale ase gazeti ya The Standard igaiga ngokwa na bari igoro y'umugiro lintwa twarase amayeito igoro ye county ya Nairobi ase bali bakorukunga bateresa bakareka bakorobekana gosaba nyagitari bali bakabase chinyagitari abandazi bakorobekana asikali bagatebanga nigo batarakanwa chibesi cyabo na nigo batigaletia madeni gona bukonyara kabago gwesomera mungwano yomo oliole umuiboru wense ya Russia nigo bono mwancho muligereri omuwaziri oliotenete koligereri nga obuwanchana kwa egentekelete nga agenda usibwi wizara ya agenda atebire nga bono nige serikali egendete komuligia omurasho yo elianyara kabago ikigusyo ningo kwaneta mangana ya no musubati oyole omuwaziri hana cheptuma gatebanga bono iga nigo abalindi bagendete koligereria na koranga banyara kababa kumwikero mungwano yo orekana sensemo yo mtandao asakale kabaga gutumeka abasubati asenchera etabwenereti areko baga ko barosi busani na nemono nyara kaba gakoro kichibicha chiabu mwanchu mulireti yango bekira sekirenga kiagelyo bego kumanya na nemono aganyara kabaga go soke chi video chikoro kia basubati buna areko ba kago kwana na barabuga somo chiyo yo Nairobi asichinsemo chiaro isambu asamenyete nyombe ya mekoro ku Airbnb na nemono mwanchu muligere libono
igento kianyara kwa bagekoreta liberera na rituko rituko mwancho murigeri riatich kabere goro ni gobono yabeterereti mu waziri Hana Cheptumo anyara kwa bagakuru musimamo bwa serikali ntoligereti tororenga mungwano yunabe gakobe kubiara tokogenda busyo mwancho murigeri bono korwa taragenda butwe ero nitaitekerengererio kyo murigereria kwakwanira omukwano byo bakomuruko Russia naroche abateri betu korugusiba mo bikiro gotera abakejera barumbagedete kwegerekera Russia mbagerete kwegerekera Russia ono ntagite comedy rekeja ngo uzada ero ntaito murigeria atotebinga ngotoganiri komo chigaiga who is to be blamed ose n'abakenya aba Diana kerangoligereri buya igeko genda both ways lakini asobo benke igentabunete bono ngo mu blame ono kuba record na anda abantu mbale babwate tabiembe sana okonyora rende simwe bwate bintu byinu byabo bisi muetanire mwamanya gotoretera mwatobekira chibiche china so mtandao ma rora lakini rende innocent ulio koreta chibiche cho so mtandao yugere nabagaka etabi mono monogere n'abantu abamura abagaka konyora ngamangana ali anyomba narako ba displayed innocent kero mwabwata siria ino tigetigare gare abantu abange bakarama machayi yo ko expose n'abagaka okay mwanchu murigereri Diana agoteba nga mumwakire chisimi ibere mwamotebya mangana yo aya nabo konyora libaga gwake simi tubua kwana naye semambia bono murashia mbu yakorete gosembo bere kini tini goteba mbu yakorete litanga ni chetete goteba no ama mochonaro yes lakini to ko imoko chiko ko expose chibi chachia nyingani abu monyonge to kogenda kiro montage ndo koboko kwa ya yogenda kwa buli jenti garo gwakobe kogera teribuya ona barete bintu mututu kaniga igense togenda bosyo Diana naganyete simi yago mwanchu murigeri namba ye studio no emanyeta na boko mwakerese mambia bono ekaro kobulie kerengera lyo nyara ko bakomotebi nandi ko ranyoreri baga komanyeta mangane county ya Nairobi na arona bagoto tebye kera togenda kurigeria sumurobelyo yo ntaite ngwanere mangana ali page ya gatatu ya gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro yense ya America mwanchu murigeri ningo bago kwanera no mungwano yo mogurunga Jesse Jackson oyo o sireti bugima bwaye kabwate myaka 53 84 years amate ayete sogeti roboti ngikirire togosira kwaye kolendo mwanchu murigereri nigo bateba nigarorekanete gotwara umuchando oli bwoburwire bwa emekia na ndebu norigeretia se screen yago mwanchu murigereri nigo bono bakorokia omwameriko ngitsire ndarabwate simi nintagete kogenda sumugano Diana gonte biesimi ya chire Diana bono Reverend Jackson ne natete gokwana bono kurabwate simi ibona yora buli murashi manye kwira nante yumurigereri asobukira no maganayo hello soko bwakire bia bono ngeje ndona batebineke yawanza koda umwa bagaka boka nyora baswati nene no murashi oyo egende kya ko te ngeli ko nyone no ka osa into eta nine nyomba mangana ino mo tutangaza igo musayo no mo abarari besoko twesi kuyade tese twesi tuvuya roboti igo te wa ko tora umuntu twenga to ko beka mangana igo ne asa ka jo si kibega si wasa ko president ya swa kolene serikali barabuno kubwatira na babegire kunyoro kubwatira no kubona nega si amusinyire asante sana okay Diana kwegule otebire no na abangine kero bagosane nyomba niko bakwimukyo nspi bairasko baya sokyo nspi amogo cha mwaka nakirire na moja mwaka rai aya ngokwana naringe igoro ya America oyo okurunga Reverend Jesse Jackson oyo sirete litukolie goro mwanchu murigererie kabwate myaka 53 nene ntagetengira nego cha maigandara komanyinga ningo yo Reverend Jesse Jackson ni gare ngumurwaniriri bwobo ene bwa mwanya bantu mwanchu murigererie gosoboronge bwa mwanya bantu na chinga kiechimoni ga achagetie kyombegurunga push eke kuligererie nga konyara kabage koranga abantu banyara kabakonyora
oboene bwabo na anemo nakanyara koba gagukwanira mangana mange ni gari koba gakurwanira abantu babwateli sanguli mwamune ngakia ya moni garenge aserombelia yo mu America yo mo manyekanite nga Martin Luther Junior King oyo babetenere asokonyara koba bakuligi oboene bwa mwanya abantu mwancho muligere ni gamanyekanite ase chinkwana chia koba chigo segeta na kurwa omokia go chia sabanta bange egati yabo ekera kwanire tegenteke mugekoro kunga amaliga agateba amaliga mwancho muligereli ntatengo bekire asoborunge agateba amaliga nebigeli umata amaliga nebigeli Diana Beyonce P onye kwamenira amaliga ago kuigwa bwate chumbi nande gokomene nebigeli na biru kwanyora bibwate chumbi agateba Beyonce bibwate chumbi gotatiga amaliga ni gago korokia ngutagetororerwa mabebe nabo igakanyara kabaga gukwanira goteba nyebigeli na biro byekera bigoiteka nigo bitagete bikoro kinga ngonyara uri kabaga gokora umukigo mwancho muligereli umungwano yuniga asireti ubugima bwaye bagoteba nigarenge nando murandia igo mwancho muligereli asekeli chinga kichindare kabaga kororekana kurwanira obwena bwa mwanya bantu na nene mono kuligereli ng'abantu abamwamu banyorire gose abantu bwateli sanguli mwamu banyoro obwena bwabo asale gokende se campaign yali kurukunga Black Lives Matter mwancho muligereli na temetenga kia ya mukoligyo burayi bwense ya America na kulende tabonyoro mwancho muligereli na manke aroro okunyara kabago gwesomera iguru yo mu America yo oyo kunyara kabaga kunyorwa ase omuchango yagose obokoleri bwaye ase enseyu ya America yo nyara tukabaga osiri bugima bwaye igona bokunyara kaba ko gwesomera bali batagete ko manyama ngana agendrete mbaroro bamanyete by the way no nya democracy ito igasele orgongo rwitu rwa Africa okonyore kera to kurifa tokuira na twachiko kuligereli nga kibintu byale kwa babiko korwa ase chinse chinde nonya nintu bagaka baito of course mbabwa tenchira yabo bakora ibintu byabo lakini nde mungwano oyo niko bono asireti ubugima bwaye nande nigale ngo murandia human activists nande gali ko bwatali gune kia makelikia democrats asa konyara koba nabo konyara koba go soma nabo konyara koba go wesomera na kumanya Jesse Jackson senchira yobikira nando manyanga chinguru chia inchire chichi chinakolera wesese meidayana tata tondo mutimuko kwa igure kwale to mjadala gaiga tokoira na inche ningo tebya bagabana nabo igo na serikali gwetera ase wizara ilieteneteke ganchagiense bare trindo ikuru kwesiginyi esiginyi ne controversy nigo bachikoba bakuminyokania na koranga banyara koba bakoigwana iguru echibese kero montata gete intagete siringi 200 kurwa sole semambi yabona naye kwataba ni miyobugate twachaka kumana tondo mutimuko Eye Nensoko TV oboroso bumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iliyo kolekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorose bintu tokonya ninchubwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemega tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirishe miase namba 0784
884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Omwancho mulire mwa Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayata bwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mira na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomogusi Eye Ensoko TV oboroso bomogusi. Chumurigiri chetire chitaike merongene na inye esemambia bono na mono amaiga yense ya moto gendete kurigiriria ria rese chigazeti ntaite kwa Diana libaga nera arachaka Diana chaka bano yakarangwa teba ngano murashi utaita bwikubiara nateba yetu ateba murashi abikubiara nche naye kaga nateba twateba nkagite etwateba twins etwateba panyero kabaro bomba bikubiara ya na uba mochaira lakini ngese ni agreement yaringi no nebe agreement is wrong wrong rende ngoteba ni agreement yaringi ase abaswati no murashia lakini gento murashia kwa tama mocho no kobeka ebintu biri omutandao chi video ne chibicha chegento yokanda tebyo murigereri rero Diana mbabwate cheering tobasa kubuga cheering ekibabegete ngane cheering twikinde kikabwate chikamera bantu ko babegete taine bwate kamera kende gyonsi yokorange bwate kamera twagatebyo nganya saye keracha gochicha aho gukorangeria batenga monyongeri tukuliri kwari kurwe kanise nchari gakuria gatambuko gasomo gondo Innocent yogatwo mosie kera Innocent ari ko boringorie to mosie itotebeti jasao beke bicha ke monyonge burakorio mosione gandi bono linda bagara yakoraki boro abantu bakire mone natarachicha bakari kubwate bintu mechi y'abantu ayo karansi n'umuntu akona kamotebiga kwanyora ibintu bigendete gukorekana urinde sana mwanchito muriyeria kwa igure bno mtu Innocent atebire tari manganane na ya Innocent na ya Kibati kuri no mwanchito muriyeria tikana koleta si gazeti ya Daily Nation ande ase page ya gatano no mogo se page 6 ni ukwanira igoro yo kuboneka kwa ODM egase gazeti yenige gokwanira igoro ya usianembe erase kiame kia ODM asibono batebiringa nige gochikoba ikia akongwa se kiame kia UDA ne kiama kia ODM gotwara chinkwana asibono gatia baraiba sokire na gokwanira igoro yokoregia obokonyi bwo muraibense ya Kenya mwanchito murigeria wetira se gazeti onya to somali tukoli igoro ngoli ari gukwanira igoro yechinkwana cha kitore kindiki asagotebanga oigure kiama kiri kia ODM giye gusaba ekirogo kiae no maitinga no mokonyi bwo muraibense ya Kenya kolende gatebetenga ere andonsta yago chani gatageta bwatira no muraibense ya Kenya kwene kiabuna gwikirania ari eira ya bananchi nabe gwikirania amagendo gocha saba nanchi mwanchito muriya se gazeti ya Daily Nation wani go bagotebanga usiano gose ogotutaigwana kwa baraya se kiama kiri kia ODM nigo bono kebrendete abokongu asichinkwana chigane iri gotoka gosichinkwana chigane iri gokwanwa se kiama kia ODM ne kiama kia UDA gotwara okoigwana kurinde boigo nigo bagokwanira igoro ya Sifuna asibagoteba gwetera sokorusigwa kwae buno morikyo monene bwe kiamekyo wikira boniga nigo kerentete ogotaigwana egatia barayo mwanchito murigeria asibagoteba tiba maiti gose Sifuna nigara chikorangeria omubaro monene bwa bananchi gocha sensemo yaye abo batari kwikirana sensemeria yoko igwana we kiame kia ODM ni kiama kia UDA mwanchito murigeria nige bwatega chinkwana yegati yabarai egandoche omokonyi we kiame kyo Godfrey Ososi nigo amomochirio mwanchito murigeria amomochirie omorai we kiame kyo Oburu Odinga asogotene kia oko gosogota bwatirichiko we kiame kyo asatebire buna nenchire ya moboigo
abere nere gutaikirania amaganio yaba raibe kiamekyo asogo tabwa trichiko rie kiamekyo kia ODM Mwanchito Murigiria negati yali bago kwanira ase kiamekyo kole nigo bagotebanga gwetira se ogotaigwana nabigo gwetira se ali abetega okorekana stinsemo chiria chia kitengera kero Edwin Sifuna negati yabarai babwate oko umerana nigo bonene ntete ogotaigwana se kiamekyo Mwanchito Murigiria nabogwe somera sobwagare origati yalia bago kwanira igoro ye kiamekye gose igoro yo gotaigwana ko kwabarai kurasi kyama kya ODM abega se gazeti ya gatano na kabere nige gukwanira igoro y'abanyanyimbo abutokomanywa nigo bare 33 babete bagotoka egati y'abanyanyimbo bali barasensemo ya Russia bakurwana n'inseria ya Ukraine Mwanchito Murigiria aiganigo bakwerera n'abanyanyimba babete bawikirana sensemeri ya Russia ase bari koligya emeremo kuri no Mwanchito Murigiria nabwo somera sobwagarore rigati yaba nyanyimba abo bagotebanga nigo barenge abanyanyimbo bari konye bakolire retirement yabo gose baria banyote amamocho bakaba bakoreshwa se emirimo yabo kurende gukira boniga negati yabalia barasensemo ya Russia nabarobwo bagukwanira Mwanchito Murigiria marieta bono aligago nabwo somera sobwagare Mwanchito Murigiria litokwira na se gazeti ya The Standard page ya kiandango kwanirere igoro yo mubunge okitutu chache South Omoske Anthony Kebagendi oyuri tukuli igoro tange tukoso ase ebikaro bye bungo Mwanchito Murigiria likubwatekana n'echinkwana kolete ase getaseni ekemo ekeralingi ase nkwana ya mambio Mwanchito Murigiria nigatebetenga egetas aminie egatebetenga bunge UNN nigo yarorekanire gotwara bintu biria tabanga kwegena tabegetie sekole nabo igagatebanga digere auctions tali independent segitase kimambia kirale gutwara ngese nkwane ya Mwanchito Murigiria ase Mwanchito Murigiria konyara kabago korangi kiale nkoro omo monogeri bwe bunge akanyara kabaga kumutanga komotebinga tukonyara kabago ikira nebikale byo Mwanchito Murigiria ntagetetora igwe nkwana ya omo nogeri bwe bunge Moses Masika Wetangula unanya tukaba kumuchika omo bungo yo as kubwatekana n'echinkwana arweta segetaseni akemo ekerakiranite asenkwana ya mambia asakale gotebanga nigo ebunge yao niwe ebekire munada Mwanchito Murigiria nabonyara kaba okwigwe nkwane. The rulings I make here are buttressed by the law. I may misinterpret the law like many lawyers can do, but that is the right I have as your speaker. So for you as a member of this house, first to say the house has been auctioned, then you have no business to sit in an auctioned house. So what, and this is not a matter I'm going to invite the member to explain himself, because I saw and heard with my own eyes and ears. So Honorable Kibagendi, you will be excluded from the sitting of this house until you bring a properly worded apology, not to me. I'm used to being insulted, to the house. To the house. For bringing the house in disrepute, and that apology should be delivered to the clerk. It will be looked at carefully. If the wording is acceptable, then it will be brought to the house and you will be allowed to come back to the house. For now, you are excluded from the proceedings of this house, the presence of Parliament, the committee sittings, including your office in Parliament. Mwanchito Murigiria oyu no monogeri bwe bunge Omoske Moses Masika Wetangula okurugo Chicago chia asomo bungo yo kitutu chache South Omoske Anthony Kebagendi kubwatekana n'echinkwana koleta segetaseni akemo akerachite gokora chinkwana oro nabo isachinde ko turanyore chinkwana ekibuna kwaneta segetaseni ekyo nabo turabe tugukumanya senchere bwekira nuga igase gazeti ya The Standard ngo boli balengangiye kogera bali bakwamiriye serikali gose bali barasobo mo boli bagotebanga bugorunge alternative government batebire nigo bateneniri osoko mirana kwabo bosibo chikochora oyo rabuguliye gosoko iruke bendera yabo yokoligyo burayi bwense bu mwaka bwikiri bubere 2025 na ibere nigo bagotebanga nigo bono igabanyare ko bagotwara umuchando asikiliyo tebekananga nigo
oyo ore omurwaniriri kurwa sekiama kia Jubilee omoske Fred Matiang'i agoteba nigo babonete gutumika obo science elikonyara kwa babako manyanga ngochi kwa gako irukia irukia bendera ya bali balese United Opposition nabo igo gukwana bale na koligerelinga ngobwato mubaro bwaba bwatania bange kurwa se chinsemo ao ningendete gukwana by the way no muwakili Victor Swanya nikairete karanyore ibaga mambira barase gochichaga iga tutete kurigerelinga senkwane ya bene togoteba nga scientific polls gose kurigerelinga chikura chiyo chikoba chigwakwa chiro mwaka bw'ichiru 2022 oyo kwaigwe ebendera kurwa se United Opposition bagoteba batagete batumikente ikurukwa kiriye kurukwa nga scientific polls echimati goteba abande goteba bale tutete tuligeri mu barabwa abantu bali kurwa se chinsemo chinde igo mwanchu muri nabo gwesomera gaiga asokonyara kwa gokumanyangi kelikegendete asenkwana yomo senator Okitui eno kuambua akwaneta se matanga ya magateba nga murayo ndebwensi kurwa se timu eliye yo muraigete tayo nyare ko bagago tware gende guruku ko mafia siasa orachikoba gakumubwa Kalonzo Musyoka nabo konyara koba batebanga bali batatageti kumubwate sia Kalonzo Musyoka tigabasoke kurwa United Opposition scientific polls nabo ndo chenga ne baletera umuchano scientific polls okay bitkuria mambi tumanye by the way tutaite tumanye igoro ya chikurecho Kurino mwanjito muliria tokwira na gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere nige gukwanere igoro yo munyanyimbo yomo asiensemo echimo ngaigo mwanjito muliango chuo kumanya ne county ya Siaya abete gakobigati abali ababwateranire no boibi asitokomanya gwanga gweterase chibicha cha CCTV nigo bono atogetegatie y'abantu batatu usaba begwa usaba emo ejuere yobonchori omwanchito muligeria nigaberuete kurase county ya Siaya echiro ya Siaya asakuru kwanga ajigo kurende nigo abetka wikiwa mutuye kigambero akabakago kana buna ebicheyo taliero mwanchito muligeria asagoteba nigere aruete meromo yaje chinsa isano nemo chiabotuko Saotebanga naliri tukeria ruete meremo announced yarenge go chakolende wetera se kyombe gyadi CI kyombe gya koroboni ngyo manchito muligeria nigo bagotebanga wetera se chibiche chibanyati bakoligeria se CCTV nigale egatie yabalia usaba begwabo bachiete koiba ebintase chirayemo asitokomanyigwanga nigo banyarete bako abantu bande chingo machintindi abande nigo bali nyagitali abande bayikiranira sinyomba cyabo nebintu babete bako ibo manjito muri nigo tukomenyigwanga ndibigobire gose byetaneti emilioni yemo nabo kunyako gwesomero manjito muligeria buna omunyanyimbo yoyomo kurwasiensemo chiria chiasiaya abwateranitwe nobo ibibo manjito muligeria Manchumuligereri nabo kunyara kabago somera buna Diana gotebiriga abu unyara kabago kumanya wanga omugabana bwe county ya Homa Bay nande oyuru munyakirogo bwe kiama kya ODM niganyorte chinga kichinkongwe keraigete asensemo ya hero akanyara kabaga konyora ababwatani be kiama kigya ODM abanyarte ko bakumugikiria na kororekana kilibate betenganigo batatageti chinkwana gose kilikegendeta sabange barorekanete gotera marieta yo mubunge bw'imbakasi East Babu Wino na nigo batebanga ensemonere etagete gotoirania se kibara uyu n'umunyakirogo uyu nandoro mugabana Gladys wangu kwaneta senseme yote banga bali batete gotoirania se bara ntokonyara kabatoko gendo rasa gotebono nigo tuligirete go chibusio kulende iganyorta chinga kichingo ngumwancho muligereri nabo konyara kabago wesomera gakaro mwate kanole se kiamagya ODM nigo ireire mwancho muligereri koreta omochando kilige gotebekana korekana koleta liberera Diana siasa ndibwata mangana mange sana umuwaziri John Mbadi oyote neteke ganchagiense nigo bono anchire na ndebosio ochakire kumusaba Edwin Sifuna na Babu Wino batwale chinkwane ligokora liberera lire asekia bagiyodiye manye ko inyora ekera Mbadi achiete segetaseni yakemo gotwale nkwana yarenge yabutuko capital talk ekera oliyo renge nere aseseti umulikyo ya mubuletinga Mbadi bono Sifuna obutirwe emirimo buna gwatagete nogogete ninko gete gekogera
igokonya gucaria kiama na ubutirwe imirimo siasa ndebwa tabagezana nandi bondo je aya bora se badia gukwenda they should try convince us why we should not work with Ruto lakini enjire bagendete kurwa chorboti chiabo chigendete gotoretera umuchando intwe na barabuo nandi chigendete gotoretera umuchande se kiama gito nabo iga ase amate yaito igo ise kurigereria iga oyo gogete nandu ikirega igotebire aigo babwendete gochija bato convincing yekora tutakore mirimo no musike William Ruto mwancho murigereria ODM negendete gutwara ya nabo gwesomera ase gazeti ya The Standard yabante gwetani bono enusu milioni ya baikira so mubaro bare chimisano na ibere niko bagendete gwetera umuchando bw'enchara ane mono kurwa asense meli ya coast goselie gotebekana era senyancha ya Indian Ocean county Chiroro Kilifi mwancho muri nabo kurigereria igetugo ya kure amache gabolire endagera yaboliro mwancho muri bwesomera so bwagare na mono onororenga ingikelia chiserikali chichi county government chigendete gukora abantu baito nigo bakorara nchara Diana lakini bono baikire okorara litukeli mu gusabira kwache kwanyora nera afadhali nchara yabeire ekirurigerete 700,000 people abuna bali sense mili ya coast koko genda northeastern umubaroye nororo kweketani boniga ya The Nation bakwanire account ya Turkana manchito muligeria aigatigana kuira se county ya Turkana naro nigo bagukwanira igoro yenseme imukuru kwanga Lokicha manchito muligeria nigo bagukwanira igoro nabamenyi bamenye tasi bagotibanga barabwo nigo bono baligeretie abantu bari bakoro boncho iri abamenye tubogima bwabo buna butambe asaba gukwanira igoro ye bitaseni biri byokobeka amabutago cyasi kigali bagoteba no bigenderete abantu bari babwate emibagani eryere chi hoteli barabu bagoteba ngana bo chigoire abantu bari babwate byasara gusoboncho lia ao manchito muligeria bagoteba nga nabo barucinga mbogenderete esaguri yamabutayo arasesemo cha Turkana abangi nigo bagoteba nga kininkiyo barakole mbagosimeka ngeni bakonya nonye nabana babo manchito muligeria ikase gazeti ya The Nation nigo bagukwanira egetaseni ekemo gekoro kwanga Oil City ekyo gekurusia mabuto manchito muligeria asaba gukwanira igoro yamabutare asesemo chiria cha Turkana lakini mbabwati amache ekonginyo linande Innocent ekero tuwa batomogeni tugaigali tukuri igoro daktari gatebetenga amache ari Turkana aise gukonyo nigara konye abantu abangi ndara kwane ya melingo igwerese street kekwane tiganye kwane kera tochi kwandese chikatuni kore no manchito muligeria tiganye kwane kera tochi kwandese chikatuni sawa aiga manchito muligeria nigo bagukwanira egati yaria abamenya ba Lokicha Lokori bagwetera manchito muligeria bagwesomera sobwagale ole bnabantu baga saine kolera machine ndagira iga nindoche munguru nianchokyo gorkunge Emmanuel Wanyonyi uyo komyoka chi mbero chechi mita chimisano isato nigo bono mwancho muligereria be kirobole mungana chikobaga koirana anyara kobakomyoka se chimbere cho nande gagotebanga niga chikobaga koirukia ebendere yense ya Kenya senchira eliebwene tobutuko bwigoro ikiminano gya Champions League nkiago solete gudayana Champions League no mupira eligi ya Buraya lirigwa ntebeti dani kirabu kirikira kwete Liverpool bono maiso gali ngaso mupira olenge ase club gekurukunga Real Madrid ekikiabete kokosoli ne club gekuruku Benfica ekosoli yarete ase golia yemo liga na lisagero na ndo mwancho muligilia sekosoli eyo nigo bono ba yigete chinga kiechimo mwancho muligili karorekana bagakora gento gekurukunga bagatwara ogotenna gwekosoli eyo asege kajita ika10 kubwatekana no mogosoli nyonse tiegoli kurunga Vinicius Junior asanya tekoba gakora mungaye nege kondo essentially sanguliaye no mogosoli oyo mubegete na mbemero egento kirirete bali bakuru kwa batati bo mupira chipunditi cyarule birengera libyabo na namono egento kirire boniga chinkwana chigendrete edibeti egendrete asabantu bagendete gukwanira igoro yo mupira yaroche omogosoli mwancho muligereri yairete omokocha we timu ya Benfica Jose Mourinho konyore kadi mbaliri akaegwa warning entaga ntaigwa
akamento ya kabiri taigweti ekaba embaliri igento kirete liberera likarole kanoro mwancho murigerio mogosorio ina bakorete gosori yaye kurende asekelige gotebekana abange bagotebanga nigento gekorolekana gekogosereria abagosori bali bakogosoria gosori yikurukwa eyenkoyo lakini montani iliara momonto ndo inasanga mupira no bwatamangana mange sana kurinde mwanjito murigeria kingo kwirana ase gazeti ya Daily Nation katuro cyumutimoko na nigoga igabago kwanira igoro yebicha yabirike kororkana somtandao ase ebwate omurai wense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta omurai omukoro nabigo murai bono muske William Ruto tari omurai wense ya Kenya omanjito murigeria ngo kwanira omurai wense ya Ethiopia omu prime minister Abiy Ahmed babete bakumirana no Moske Ruto ase ensemiria ya Addis Ababa ebiche Innocent gaite nawe naye kwara yerura somtandao nande nigego kwanira igoro yo kumirana kuria ko mwana mwabo Uhuru Kenyatta ngagitinga erieta mumro mwabo no bono ekolenta ogo chinkwana ngane nchira yemo yo Moske Uhuru Muigai Kenyatta ochikoigwana no morai hobono Moske Ruto mwanjito murigeria nigo bono ebiche yo yare interest tokorukanga speculations abantabangi nigo babwatia maborio bagoteba ninchira yemo bagochia kotwana chinkwana chokoigwana aiga nigo bagokwanira no nyeno gotaigwana kwabo ekero Moske William Ruto alingo mokonyi oye Moske Uhuru Muigai Kenyatta mwanchito murigeria nabego nigo bagokwanira igoro yo gotaigwana wikia makerekia ODM banyare bago chamo ni kiama kia UDA boigo asibatagite running mate yo tagite togotebanga no mokonyi wo muraibensi ya Kenya mwanchito murigeria ebiche yerega igasi gazeti ya Daily Nation nigo bone koleta mubuli ya mange buna nenchira yemo okoigwano kogose okomerano ka sense mo cha Addis Ababa nomo prime minister which is Semecho Abiy Ahmed gogochia kolenta chinkwana egati ya William Ruto nabego murayo mukuru mwanchito murigina bwo somero mugano yasobwagale ole gati ali bagokwanira ndochega Kanze Dena oyore spokesperson yaye Uhuru Muigai Kenyatta akoteba sexualinga aishwari wasisalimiane inakuwa analysis acheni hizo translated about Bashwari, do you mean that Uhuru Ruto should not say hello on one another? Machito murigeria nigakoborianga esaguri bono batari koigwana gusesaguri Uhuru Muigai Kenyatta betega kubwatuke kyama kyaye gochia se Fred Matiang'i mbanyara bakomerana nabo machito muriye wesomera mugano yogara se page ya kane page ya gatano gaseti ya Daily Nation. Okay, mwanchu murigereri nabo gwesomera bono ntagetengende se cartoon yere page 12 se bono mwanchu murigereri kunyara ko bagokorigereri page ya page 12 ye gazeti ya The Standard tagete bunorigereti ase screen yago mwanchu murigereri cartoon yero ronere yere se gazeti ya The Standard bakorokia bali bakorokunga batenengu chinga kichama yaga ngakibaka beire barabuni go babegeta maboka abo mubuko na olio lengo musabireli gabegete esani ya yense ga muganyere tare go senaru kende rero matukaya mutenengu tara oncholelia gendo gyoka kolire no goncholelie taya begete nabono iga umusabireli niga imogetie sani igoro agenda te gusabira bekiro mokia bona taliria ga ikaransire kono irerwa bona ga ikaransete aibogetie sani igoro nabo kunyara ko bago kumanya ninki kegendrete abasabirili bamatukalia talirasima bali guikaransa bachake gusabire bakoro kigie sani gwakamoro lirale sense moiga kwamo abalero abagote binta nandira bara kubolinge chikwaru ne chinge kulende ne situation go sene nchiro mu Kenya gwetero bugimo bokong kera agendete kwaga chobugima bwayo mwancho muligeri Diana na liankwa omanya kumboli goro ya mache bono na bokuligeri Diana gento natigira gukwanira goro ya mache a situation nero gwetera montara ikere ara ataketa kwa lichibu senchama etaka kwa lichibu waonchulecho Mwanchito muligeri atogo cha gazeti ya Daily Nation o katuniane niga ondo chigega nomo
gavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja no mugavana mukuru Mike Sonko igani ngo baikaranstase MS igondo chenalire nabo igonsali nindo chesimi Innocenti enerega ekatoniane gagitomo direct to bekire gaiga remote actually manchito murire oyo bwate remote you can imagine Sakaja rega tebe unga beke stambu gigiga abo mumurumu abona arabo kurukwanga Mike Sonko mbuvi nera oitereta yabwe kainega bono bagoteba ekorekana kurwa State House remote nero chetigantigera Diana mungina nare okwana se amayeito kwane Giswahili buye sana kwa muibo igore chichiro mungino inere ntateche monyonge ke batia toire nero mutimo komageni ito omoske EBS Joseph Kiangoi ngochi chaga arega iga editunyala ko batogo kwana nera asenkwana ya mambia bali bale sensemo ya North Mugirango omoske Joseph Kiangoi Ombasa ngochale iga stoko chiko batogo twale nkwana nere onyeko bwate libolia naboko litomase namba 8 ye studio 0788666663 elitonyala kwa batoko mubolia kiliola atake ko mubolia aseke nyolekyo niga kabero mujumbe bwenseme ya North Mugirango mwaka bwili ya mochi mikianda 52 nabo igo gwikiro mwaka bwikiri 22 nabo igo nanyo litaliba gakagenda se bunge ya East Africa yala asabete na aroro gwikiro mwaka bwikiri 2012 no murai obwate Elieta igongo ikalega igatokwana nere chinsebire cyabono mambi Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Mukabora ingerango yitwa sorry yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mutitire gwe yitwa sorry ao nobe na kirengencho yokokokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Elieta Suarez amagosori webegi iyokolyo kiraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ubugima norugendo rubwata mange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabaku yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roga ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri iburyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemeroberi yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso bw'omugusi magega ya television ya Nsoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia
ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788 66 66 62. Bagotebanga gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho muligeli nande twere ne chetri chitaika 15 maiga ye chinsa ibere sembambia bono andonsi asoro mugusio minto ande twanyole libagali ogotwara enkwana ya bene no murai okabeiro mojumbe bwensemo ya North Mugirango mwaka bwilibwe ya mo chimikianda 95 nebere wikiro mwaka bwechiri ubere na ibere kera chialenge chinga kichomwelio chumoske Daniel Trotichara Moi kurwa sobora ibwenso bocholi obwa cheta senseme ya gusio molindo ga chomoya wikia magia Ford people kanyara koba wakora omoske Joseph Kiangoi Ombasa EBS nande agorunga OGW aigati yamalieta gose gutwelchiri anyarta kaba kwa gunabwa tamange asemambia bono nyale kobaga kuligichinga kichiaye elia nyara kobaga wikaransa akwane na intwana mono kera tugukwana numurayo bwate ubumanyi bw'amatuko amange ni gotokonyora libagali gutaka komanyanga kibia lenge igasemambia bono ngora mwarigani ase studio litangani aragukwani na ndora moraso bosionga ki mwishimiwa bia mono sana Innocent twabokire buya abantu ba North Mugirango bia bari mwishimiwa abantu ba North Mugirango twaje tukwana barabuko yinsa 10 ya mukia mambia abamba ete iko na jinsa 10 ya mukia mambia paga jinsa ibere Kwana wana kana bwakire buya okay abali yabatukamange buya tore morali okay mbiya mono asante sana sokonyora libaga gochaga igasegeta seni gitogia Soko TV aigano tokobera igole ndo mwanchu muligeli kwa iguru mweshimiwa na warase studio semambia bono sachinde bali bataite bakomanya malieta gonsi ilitaliane igankoro kuna Kiangoi Ombasa na ende nimbatisire Joseph igonsi yako bana Joseph Kiangoi Ombasa Seito Mugirango North Mugirango ensemo
ya umwagamo location no muchono ule igo bere igo ndabona zeituka okay gairete gakio mwelio twakoroche se bunge yarenge 2017 yarenge East Africa yala Innocentiga beponenga kio mwelio gana renge bunge litangani kabisa gana renge bunge lientangani ya Kenya iliye group ya National Assembly kurwa ngage senate yale ngororo ya kurwa 1997 paka 2002 naendelea na wata madaraka corona na ile gasio wa assistant minister nkawa assistant minister sense ya research and technology naende ngaja kukolda na assistant minister in charge of local government. Okay. Kurwa na kwabolia na 1997 ninjete ngachorwa na parliament parliament yenyene ganchora nkagenda East African Legislative Assembly ya Arusha abachori obo boroba komusana muno abachori obonde bwensi lakini ende party ya wachorete igana bete nominated ne party ya ODM lakini asobo chori ne parliament yonse yakochora Innocent notaka kumanyana asaba ndo balenge aseke minaneki abantu balenge 130 baikaranse bunge yiri tukelio igananya wade chikura 108 ninjira tanga ndasibonsi igoro kwe landslide yani na igona abantu abo bajumba bonsi na tu abayiraneti amachivu na tu na bandoche bamanyete ninje baroje na oyonere obwenere mono litangani taite turachakira kurwa North Mugirango tumanye gochi chase bunge arongo ikaransa torororo ratings inchi asogete ntoro chaba bunge baitonga kibakare kwa babago kwa nase ensemo ye bunga ndamone bunge tubwate yabono iga kurende ntori kuragenda abutukura chakira North Mugirango myaka 23 ya itiri kurwarenga se bunge kwarenge nabantu baba North Mugirango gekwera nando mwishimiwa ndocho tete koirana talinta gite koirana umanyete ebunge osakoligereria article 95 ya constitution ensema ya 45 ya constitution ya ito ya Kenya yego establish ebunge yego tebaiga ebunge ya establish ebunge ebunge yo abaten era tuara abateneli beji constituency bago kwana mangane constituency naende baro siri chiko no legislation naende barigereria na ebintu byonsi biense ngakibiga koraki nakibiga korekana ase mwanya yani abantu bali barase constituency eyo na Kenya ngima ase faida yabo igolende liboli kwambolia talinda ite koirana bona abantu balia bao batagete na ngora tutenere buya akero bona ya ikireiga kwame kanyana abantu baachire na ya ndutoroje na yora tutenere buya okay basi bona kara baachire igo tubwati njirende naende ikiagera ntweruwete kokonya abantu baminto igo gwanja na yebono gakire kimwatebire yangende nkore mbakorere gasi eyo okay igo kuru na boya kolekanire kabire eyo nere yabantu bono baganire kabire eyo nanje narore na nkibono rende kibaro rena kiango inje ndabakonye igansoro mbakonye okay igo ikwamba korekana ngige ntungire kwa bakorete kera kwa ringo mujumbe ebinge Innocent eka tu na so eto bojumbe 1997 e constituency yazo no Mugirango kanywa ya ararire chiskuru echiarenge amahomo ebinte ebinge bese chikuru kuna CDF nchiarengoro inu mwabwate CDF nchiarengoro lakini kanywa tu arosi richikelio lakini for the 2002 ojibosio lakini ndiate go odoikera bono
ekero CDF etare ngororo ng'aki mware koresi chibesa atware koresi chibesa echi bunanje bono nyekwanere iga narigetie enchera eng'aini nkarana igatokorogi chibesa from all sources chinsemo chionsi chia chibesa togende tokunye emeng'anyi yonsi mpaka tonyore chibesa echi chionsi igo nkanyarana eyema bono mochango eyema bono nogosoa ase okoboria organizations gete chiao chigakonya buna chiabo World Vision chigaja seitu buna chiabo JICA chikagaje nyagitari yaito yekerenyo buna chiabo the Belgium Drug Revolving Fund bakagatolentera nyagitari ya Mariogo pharmacy enene Nyamira ikiara ya Goja district ebintu ebi bitatu byoka ebyarenge ebintu ebinene asense moya yitu World Vision JICA na michango na ntotara ke michango neri alente pharmacy ya Belgium the Belgian Drug Fund eyi nyagedari amarioga yetu areko ya paka toka wakonya ba Kisi district Regi district twarenge bono ase michango ngaswaime ngamobilize abantu bamintu buya igo bakarora nanje ngabo mungaini ngatwara obosani n'abantu bonsi pi korwe president chiminisa chionsi paka abanyabiasara abonsi nakuba mobilize n'abantu n'oti mogirango tugachangira chi primary school chionsi pi chionsi pi ase constituency naenda constituency n'oti mogirango njale ngona boneri alenge kuru kuna n'oti mogirango burabu ya gwata baka settlement tukachangira school echionsi nae buna bona chi primary school chionsi pi chi secondary school tukabeke target ye million ya yemo kere yemo ine gas na kolete abantu bakakumine nana kiarengi chibara nchiare ngororo Nyamira njabwate bara yera no ene inche yemo nkarua lobby kurwa se serikali nkanyora tukagaje bare kuna Kisi chemosit aliye chagete igo ebinde byonsi nabyo abantu bakoinyora aso bwenge bahate bana onyoyo kolete igekero kende gyonsi kitare ngobese kitare ngoro ja CDF n'ekinde na kiasi bono onyoyo kolete bekera economy ya collapse in the year 2000 mosiko nyora history asa koboro bono na kirado konye tutakumuirania atokonye na atubekera mochoko buka iga atubekera mochoko atuorokere na CDF gakora kuruga mpaka iga CDF ye 150 million milioni 150 yao kora kuru iga kuru asa kombeke paka asa kombeke lakini bono egere ko chibosio to kiche kobege pimo kia bajumbe igo ne kiorokererio koirani bara kurweli ekiorokererio na ingiekogera noti mogirango basari ere siringi 3,000 omurari yanga yokoira ngai oko mwana agende boarding school ne basi akolinira goke ujimachako sai school asara ajarangire tugochia gose ne school agojikorwa ngiyeko gara tutara ke stage bato bamuna ji constituency chinde ase omwana ga siringi 25,000 30,000 egera ogende school orukibesa ne chisaine okay ninkwerese mangana mangi gabu na mangare kisababu chiagerire toli gabu asitole bono igo asuikaransete na bali bagotebiringa ebintu mbibwati omurobeli asesemu ya North Mugirango bagotebiri gati yabo ne chisemi chitara ikirani guburo chisemi abana mbali mbakonyara kugenda gisukuru nonye bono baba ko enda grade 10 abange inkabale abandi mbali balenka bakabono inkiyekogera nonye president yate betina tikabagende chisukuru golioka bagani chisukuru golioka maite kibesa nkitakeire omwana akogenda no na achikoegwa totebe chibanda atakune cukuru echinjitakeire kibesa omwana wena atakeira abeke no ene raba taguta chance go cukuru
igo no morali ya etura ira ninse sana kalo gutuma mwana esukuru atabwa no ne mattress igo chisemine chimo chirense munasi no tumugirango ekiagera abantu baitu bari babeiroro bako adminza CDF kurweka yakachagite nago ikabono iga na tokwana iga bado nsiringi 3,000 chire paka 5,000 ase omwana maiko gende sukuru ekina kia abantu barorire ekende abana mbare bakurire 12 ngai bagochia abana bangai bagochi barabo kuba kurire 12 atoko batukuta kuchiga abo totebana bona basomire bakurire tiga bona tiga abaibuli batena bona tiga batalentera abachukuru tari boigo baratolentera abachukuru abana aba no enyombe iyo ase bali na bangina baba banyomire mbakuma na kira rituko na gibara twale nyomba yabo ase bakogenda batabwati kende bakori chinchirankire chingiya abantu barorire nchemanyete toranyale tolente abantu aba bakurire 12 taina goiko itogende university okoma ego succeed in life ine nchire yemo lakini ndo nyetoete tio yende university igota ina no bugima bwa bono bwa era ogendo ikaransengo nse yebara igendo keroro ngerina gokuri gwen abana bwe bakotoko barigerie njere ngiya egere bagende chitivet bagende ase barosi sako egere abana abu bari bagira chitivet lebindo binde chitaya bune ekibona chiwoka ga ase studio ngetna ubakorosia electricians abantu amache ngena bakorosi blamas ibinde kabirebe umuntu uyo icyankamaro bana siringi 1,500 numa itena Nairobi iga bono iga innocent ose kuimuka bono igotakena mubundi otagete okogenda kukuagajere nyomba chinsechi igo akesimi wakero mubundi esimi abatena nchebono yogoja kombangalia oli kuruwe wiki goja bone wiki yembangire tokonya mubundi ababundi aba masons abana batora borokie gasi buneyo na ntuba support taina tuba teibo sagana genda masome mason tuba support financially tuba echibesa turu chibesa gochi chisukuru goitera CDF weye chibesa chigenda chisukuru egera abana basome bairana igaiga omwana oyo mason nabakonyora ebakwa bono 1,500 Nairobi gaiga nkali na chiete 1,200 wakwanira igoro ya abana ni chisemina chindigereti kwa bekire bosiabwa sogoteba mushimi gumatikire gento gya kolekana ne budget watebire 150 million na chikwana nkuruchie se ekiganje gya CDF aso mwaka totebe in average totebera abu kero koligere lichiskuru ile ngo bwatese constituency yago chiskuru wana bajire anya neji primary school na bajire anga chiskuru anga 150 ekero chikoligere lichiskuru echonsi pio chikobe ko boroso chisemi uruorogende chi secondary school nabo igo chitivet chibese ichoro njisa inura akorere binde byonsi mweshimiwa chibese njisa ine omaide moralieto gukwana we are talking of emyaka 23 CDF yabeirororo nduri gukwana so mwaka oyomo yana onye ndiye mupango begetuo muya abantu bandi nakibakolete abantu bandi bakolete iga bakagenda bakibanga bakabeka jakobeka chibese ichiabo ase chinchira chindonge chikagenda ase chiskuru kwagacha chikagenda ase kagenda sikuru kwagacha chikakora chiskuru chikaera bono bachire babegire bakachitairinse babegire bakachikabro isiko bona egendo gya digaire chibesa nchibwati egasi yokwenda ubwagaji naende igono mosingi tokobeka omuya naende nimanyetina se myaka 5 myaka 5 emegima nabo tokonjore binde gadegana gotebina akao CDF etale ngororo mwakorete biri mwakorete egasi egoro kuna okwagaja kire primary school at least class ya keme mtu akiagajete chiskuru ejonzi no chiale ngomanyete ingego cha mentire na chiskuru ejo mentire ngeyo
dirina tukagaje skuru kyonsi pi ekirasi yakeme na kiba sibono kibese ikiroro. Okay. Eneli boli okuboli. Kibese chen ayeno mwakili na ndole. Kibese chen GCDF nchibwato mjadala umanene sana ngogenda baleke gambero kirabanchi ya rusi woro ngakyo cyokorera abantu bayemiremo. Timbu adi omujando mono. Timbu adi omujando mono na nchirusi woro. Ekiagera na batokoli kichinjera. Lakini rende tindo chichikurusi woro ekiagera nenjera yemo yogo ikirania magendero as a constituency. CDF nechiwe chengejo sana as a constituency. Ekiagera yigo address ebintu biri immediate national government etarugora echiwa address igali. Yankolengana ekigambere ekyo bunango kerigere linche naende nabo kirari na beraike na CDF nagendere nimbwato okwega na CDF nagendere nobwato okwega na CDF nagendere kwa iranire bono rende myaka 23 yaitire kwa bere siko kuna kuligirira ibintu biri bigakorekana ego chikoba gukumira na bono no timugirango tokora abake igo ochikumirana na abande bari bakuru ku young leaders abande bakiri nechi slogan siasa ya kuruse ti oranyolenga kide slogan ya lenge nabonye genete liri gwachite ko defend kiro kya ne ticket ya kanu ebono ukaumirana ne karamu na liyachire ekaramu for people ya lenge nabono iga siasa negendete na go change demographics tia ya bantu ngo nago chabale nechi chanting miaka 23 buna go observe SSM ya noti mugirango kikelioro chikere agent umuntu noti mugirango egoro kora matebi atararigiriye chamo ko matebi gento keliora akora sobwango kwara kwanire mikobeko boruso ibintu biribono na atagetaigwe tugukwana iga asigete iga nintaite kwigende getege choko kana sobwango goetani kiseme kina kwanire n'abanda bwabake batagete barigeri gwase bagosoa amangana aro ekibara omanyite amangana a constitution etoete chinguru kyo kolegasi ege pengele kina batebi 95 95 ya representation yego establish parliament national assembly agego teba naende na abachumba bagochorwa bakwanira amangana abantu bakwanira amangana abantu deliberate gesongo on issues affecting the people bakwanira amangana alia achandeta abantu gusa abantu batagite akwaniru babwatoba kumwasa linganelyo igo egintu nabonto kwane echaye nja ligoli ya salegeria ya gusigaria naende nero bono tubwate etegemeo yaitu no thimugirango nerero romono bono onyo muchumbe onyaba chumbe bagochorwa mbagukwanira ebintu bunebyo biri bichandeta abantu bunabona echaye bunekera bona echaye ya gweka genda nseka bireri bachumbe toigweti muchumbe njitinyi gweti muchumbe oito tinyi gweti bachumbe bande gali bagusigaria bagukwanira amangana echaye babege tom kaso kabisa na kiechaye yakolete iga no muswada balente yani na to discuss agente as a matter of national importance ikiagara economy bona ya saregire ngete murari innocent ngete nkwaigwete nkwaso amete ngose moisonde ase utafiti yakolirwe n'abachumbe angenuso nambana gukwana parliament kese akachagite myaka 3 bono indo nyetu gukwana parliament okwanira ebintu by'abantu bawo nkiri bono ngasikiye mujumba gokora ebi byonse nabyo kukoligereria kwarana abantu mbatagete omuntu oranyare gwikirania ebintu ebyonse nkino yo mo bamanyete kana alenge parliament kera ange lituko gana alengo
on the floor of the house kukwana amang'ana itu na kukwana amang'ana ande ye serikali ekera gotebire oroboti rondo asogete ngorobe kande nchake kurigiringa abajumbe baitonga kibago contribute ase National Assembly gwakwanira igoro ye chai North Mugirango kento kenage gusibikwa ne chai buna narigiri no GT estate chibaita na ino no mugusimika chai asoboke boni go mweshimiwa Joseph Kiangoi igarigeretie omo speaker ntamanya ningorabe wastia toire no nyamonyo ngo ichire kwa omo speaker no mungwana ulitubwata SSM ya TX proposal kientanga niyo koleta ese crisis bune kije chai kyarolekane kirase SSM yeto yagusi echaye yo manyete ko ikatumanya na nto basa ko tebi kubosa yo na echaye ya ino na tebu ati quality na tebu ati bintoki diro baria ito dia gusi elia bete tested dikanyoleka nechaye mbiyera kororo diro baliria no echaye asimbikire nyinge mono diro balirie igari seito maite North Mugirango chichaye chino njiri estate nchigeto igona no acho wale tukurukare bamanyete na liro bainerigia igamangane liro batayo amangana oboni bwechaye amwani oboteniri bwechaye oboteniri bwechaye abanda batogochora abanda batogochora na kibakoni ngakichaye tekoni KDDA ere igoro igaiga agent agent omotenelio yani agent yao no muntu ayenaje principal nayo monene ori no agent ebintabwe ndokora nebintu byao lakini omo agent yogoruguna KDDA igare naende boss ero determine rigori ero determine bintoki ero determine investment kwa gukora ba invest ba beka madeni ase omoremi omoremi bona ga ritendia mubwatire pake mioyo iguru elimo beyete igori igente gitanga niyo chiko kusaba serikali beke relief ko chiase irwo mwaesa ko chiasa abalemi asa madeni yaba beyete ko Trace Factory ko se chi factory echi chitene ne serikali iyo kateri solution ne serikali erukibesa arukibesa ne kono korugo chiemesie naenda bintu byagenda bobi gatobe kegendo kere gegodumu gatobe kegendo gegodumu tomanye na chinchera na kiekoni wa KDDA roli ya enere KDDA nere nene go sino mulimi oromo nene chi factory bono njire ngote bakana njire independent lakini ubako chirani galia na ubakora na agora ni bintu ebi abantu abo nsipe wajimbe kibogwate Nairobi gaiga monere gaga koinange street ekinde njire moino ibere nekinde njire jinsemo jinde abantu bayikire imibakora kigasi abantu bali ngasi kibakokora kibese kyonsi pie chikorwa so mulimi kibese kyonsi pie chikorwa cyo mulimi chikora ni KDDA ngasi kibakokora bayisaine wikatokore gende kuna restructuring yegende kuna KDDA ritangani emanye kanena omulimi nero monene egentago etia nero monene naende toteme toligie nchera tokonie kawe echa yaitu directly without interference ndo so tochora abantu bamanyete babwato bomanyi taino yo no bwense moyane igo ntutagito yo agenda gutinira igaria pana nabwato umanyi abamanyi bachorirwe umweshimiwa bakire omwegenu ari bararingana kana giye gwaje gonacha no omwegenu ara saving gas yaye na cyatu arobo manyi nabwato bwegenu toteme tunyare gabireyo agere abantu ba mulemi anyore ebesa yaye ye cyane igo ekenege ntugeta kereke getigwese bunge korigereria ebunge nere ebwate jukumu yoko establish ebintu ebyonsi abo ebunge yagure lakini nabora nyore mweshimiwa mbiri ya selichi kone goikirani gwitali goikirani onye mbiri goikiraniwa naende mokwera na sirichi koliria naende mulimente chinguru na onye te goikiraniwa ekeke korekane. Okay.
gwakwanira oborimi bwa echae gwatebire ng'a mbobe ase egento ekemokeri orachikoba gokorigereria ng'a giakwanirwa abagusi baito chingaki chinde echae bono gesere nabo abajumbe gwatebire basugete kando batigerete ekege aba director nabo bagona koborigwa gwatebire bunge nebwate enseme enene yogochigokora biri bibwenete kwabere gukuna korigereria North Mugirango ase emyaka 23 ebinto kwarigereria nebinto biri bitarakorekana ebintu kiarorekanire kero murayo ya kuruororo uyo ndagochicha no gutakure miroberi yo murayo uri ndore ngoro aya bono bunu murayo uri experienced ochikonyora magacho naragendrete miroberi nerebekire no mujumbe gete ebintu ebyonsi pia assurance na boranyore kire gento kiria akore binde bire biya ngakyo chikobikora bya mono murari bya mono seri swali eri kiagera eridi anchandire sana so moyone tarongoligereria buna abajumbe generally bago behave ase amangana a development achagitwe na omujumbe orwetoro goso omurayo orwetoro ekiagera timanyeti gose yego ikengaki omonto orengereri na nse gokora egenteke oyo nero ko twara sifa oyo chagete buanto bebana chibese echi chia begetu ase project erenuso chibese echi ne chiabana inchi chia begetu ekere project yego tenena yego tebe bone tura kutoteberende ase nganda chibese echi chia tukute tubono chia chiri chikatinde kugabu chikaberororo bono njiri gosuka njikonye ti mwana nchi na ni mwaja ko mu radio mwao na inde to koera noro ekiagera nero te ikoera ase chine sababu njiro etali koera ekiagera okonywana ina kitenda chikuruwegwa akitenda chikuruwegwa bono tigante be na aliseto no de Mugirango ikobono mangana parliament okwanira lakini ndoko ya relate to alieso constituency yao mbwate concern ebisima mbiro abyale metwe egesima nkerege mire chire kunyamusi ngote abali na machaya na county bwende gokoraki go tenera chirechi lakini amacha egale mitwe no muchumbo orengororo umuchumbo yo orengororo oruro obona emyaka ngochikogendere 10 egesima kiale mitwe boho lieri entambe ochinse amacha agatoka nkigeta keira amacha yabekwe abangena basiberi chinyeni nsalia ne pampu ipambu nechibesa irenga tego etania emilioni yamona nenuso inelibwa tachinguru ipambu engi ya kapisa tego etania emilioni yamona nenuso waja netangi tatebene chimilioni 3 gose chimilioni 2 nenuso macha ayo tali abuoka nabonda ateba chinsemo chinyinge ere kabireyu macha ayibo kabono iga no arensa aria e borehole ekaya abeire etaigotumeka yale mitwe kabireyo yego collapse kaya ka baka chikoteba na machi na arensa iga ebakanya borehole ya collapse igo bono aende baka chikolema borehole ende nyia chibesa chikia tumigete kolema borehole yo chiasirire bona botokwira na nyuma igo ntubono na botokwira na nyuma igo ntwe nebinto binde chisukuru esukuru ya chagitwe ya ikiriga bono kwanyana muchumbe taikujerigereria asenge jona enyombe ya chagitwe noyo tingoye kuna egende go ikaba chumbe abamanye na chibesa chia tukutumeka kubeka muradi onde bwensi magenderera ndonsi ne chibesa chia bananchi na chibesa chia bananchi echi achibwente kolendwa no kolenda chibesa echi no gukura mipange iyi achagituritangani omaego chake yende mijia okay gwatebire no gukura mipange ili achagitwe mijia mini mikoro omaego cho chake yage mijia
ababunga babale abajumba abakuru ilikuwa kolite miaka 23 kurunothi mugirango bana gocha soba semia sachinde kino endo ko batebi mero biligete na bora toke bago consult ate balirire semichiao tianga tebi na bajumbe abange abange abajumba abange ekero bachorirwe iga bakoba experts bakeregento yana abamanyi bakiregento tatageti baseme bonde bwensi no energy meeting bagotwana abananchi no bategerera asili bosaigo for the sake of it lakini kende ngeyo bakoira abananchi bali mbapwato bumanyi sana abananchi bali baligirira insali abagaka bali babona okwana igali bapwato bumanyi kiaga no bamenyete na buligo liguli betete lakini bono bali koira obosemi kuru no ena saba kaka bali no ngulu asaba ngina bali tiga mujumbe bunanje olengoro mujumbe bunanje olengoro abaga dana bono oyo ngakia nja etete kwa bila outlived bono oyo amepitwa na wakati bono kwa megugumina ya akupitwa na wakati karo ngetonye tole 2026 kiango inoale ngahiri ndabona aite rune ngaki mwaka na 2027 kiango inoale okay kakiri ya kare ino bwato bomanyi bwo kumenki gendeta ase Kenya na ase constituency eyo kwa nabatakuru liko kwa 23 years natemeterimo natemeterimo lakini inkanyoana igo 207 207 nintemete lakini ingaji waswege ndio na presidential Raila Gandhi abina look at the bigger picture njikomo te tianga constitution te look at the big picture njere ni garana big picture ye abeba se kolenta ebinte binene waka siasa ye limelight egere ndi ndabanda abamintu nkamenya se presidential campaign throughout ingo jigoja nganyana abantu batebire na oyingo jikwaye waro minister gatacha waro mujumbe kanyo abantu bana babire igo okaminsi chikure cyose nyenjo ayo kareka no muwaziri nkaraka ngamisi byonsi okay kurwili ugategerera ukagendanga ngo you are coming back emyaka 23 years abasa abantu bandera bakwirigiri barani emyaka emekoro ya etirigo se emyaka ya chire efota ya ibole twinga kibono amwana ibole twinga kibono urumwake kurago ogo chikobaga kumira kera kwarenge koligie kiruge ka band of course na baratoke barakumanya bono ba uchiko connect na barabuya ngakyo chiko connect na baraya baba ya baki abachikura abayiya ngakyo chiko ba gukumira na barabu uchiko karemere mona barabu obuya on a light note abana abande barugire kiango okay iga abana bawo lietalia ondo abana barugire kiango ya abande ese nyagitali jiri kwa roza quite a number barugire ya bamandu bari kodana yani wasengeje mu cyumba umukongu wakolega asibuya abantu banjete kwanywana mwana okaratokire urugiro kiango bagolde university anataka watebigo umanyana abana bawo abana aba itona bangaini mbako soma bali history nkuboli balena nkiaka re bareye ekuru kiango road barane nodi mugaraga kiango road kiaka rabona kiango yoyo ebintu bigo kerege ndo ngo bari fadi go jiasale ekiagara abantu bari tuangana bari no bari bono abana aba na inche bwanjeta abantu abake na abantu abake mbanga bako ibuna barabu tu abasomiri so akaronko beresa tukero rekanene nkikwaeresa abantu abake kwabere no yo ndenere nkiaberesa kwabere siri kabire you they will understand and already ba understand it yeah batera bono ngiango inodo mugirango batera ngiango ekera batera batera uko abapinzani bawo bali mu kurwanira chabale
perhaps abande bari baragotebi ngo mugakomanyete gwetiru ne chingaki chia you have overstayed your time. Of course nekigwate aba 2026 2027 ngakyo kubaire neli ke umanyete abantu barigere nangai asiritanganya asiri chiko lya Kenya miaka de yebegira se oborai bontoka ndo oborai miaka yebegira ne president yaka wakolere miaka 10 kwa ruororo lakini ndekiri na indie mondako jaka kubori agotika kubori o president chi economy chense chikorani buye ogokobia tugusabirira chibesa tukugenda tukwagura tugusaba chibesa achiko barana bagaka omuntu umugako president ya America ne myaka erengale imyaka emenge mon president ya Russia ne myaka erengale president ya Germany imyaka erengale ese Senate ase House of Representatives ya America abantu average emyaka ngakiere abantu bari bono parliament abantu bakurigereria amasilayi abantu bira kubega biringa lya sense mende n'abantu bakongire nero kurigereria amasilayi abantu burunge nonyenkaria innocent umugaka nero kurigereria naki asomuchyo yone mugaka okongirega nakinko yobanga otigare kore kogenderete buya kubwata mochoko kubwata mochoko abagaka no bari concerned abantu abake mbabwate tendency yogo exaggerate ebintu nonye kora agenda uje splash nebintu binde inje bono n'abantu bamanyete ebirenge byane byonsi pi yango jikubeka se constituency naenda se myaka 5 kuikande ntomo choko ole tomo choko kuikande ntomo choko asama tukabwa ngo twarorire ebyumbe abiwe soki bigokora egende kurunga chikura chia maoni barigere performance y'abajumbe kera bakora imirimo matukaya kwanyora ikamera no ere maiga yabo of course ngumanyia abantu egento kiri gwakora na bintu binde gucyabo ngaki ogochiko catch up na trend ye ya kirengeni nora so mtandao kwa bintu gwakorire police stars imbarayiga na biratoke bakoretiri boronge gose bakorangiri kwa rure kende ngakyo kigokore imirimiyo inje innocent biro manyete na muwakiri ndo masomo egas na akorire buna bono East African Parliament is a paperless parliament makarda sta ya mona no kurigereria ne chikaje tune chimoko yusi yoga we laptop wakorere gasi igo taina igande nyuma nore nawe utangene jili ejide igande bosio nabantu bande ase emidandao okay ekiagera kende nkeyo kera ansinye kumanya yani umuntu amagara amanye nkemanya timanya okay okay koiraniri abo bono mbia bono tete tusoke kurwa ase chinseme chichano timugirango unless ko tigali tikendo ratebe igoro ye nsemo ya bungo timbwa tikende ngote batatigana re komendana ki tutara no timugirango abantu bano timugirango bono baikire ngaki babwente na bara bukonyo roboti niri obuya boko barentera amatoke yabo okay yani okugani kwabo goikiranigwe asikinse amochonsi 3 istikali erigererigwe oversight erigererigwe yani bichibe njigosira kulwa serikali na baro barorekana at national level na mbale concerned na nebintu bya Kenya egera kibali ndichibe hachi Kenya ekinawo chikotoka kigenda ororo batinnerubuya as a representation ase nana batebiria mangana yecha nebintu binde na amachikonsi abantu barosia maya bachumba babe kumujumbe okorosia amachika maya
atari kumisa mananchi bono mtotararuga abu lichiko ndiria etu Kenya igari korukuna tairi chiko finance bill ya 2024 abo no ntete toche tosoe mweshimiwa ntete tondo mutimo gotokoira nango cha tore tokwanera bone bunge representation kwa rule noti mugirango wachire Nairobi ya magana no akari wancho muligereri iga Ensoko TV umurobeli Ensoko bwakire tore no mweshimiwa Joseph Kiangoi Umbasa asembambia bono nigwetengo kwanera ari iguru yesemo ye bunge ya noti mugirango kwira na tore tokwanera orogongo rwitu rwa gusina omwelio toso ase bunge nene yenda gutubwatia namba ito ya studio no eroche tigatwando mutimo kumusinini Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.
chinchira mwancho muligiriri chetire chitaika ibere maiga ichinsa isata semambia bono nindoche bali mutaite gwa kesimi korunderi baga gochia ang'asa abantu no nyambane iga bakwane no mweshimiwa sachinde bali bakorwa sesemo ya North Mugirango papas lina omo wa kesimi toke no bwate kendo tete kumuboli okumumanya eko ero murai na bago kwane gento nyore gentungire ebire oramuboli agere anyareka bakakwiraneri mweshimiwa nande tete kwira na sentunde ya kabere bono twarule North Mugirango gwatire gwachire Nairobi gaiga ntete korarigereria oroboti ndore rwa sogete ninkoroche ngubwatanda asinini nindocho yo gwa kabira kiniko bwatande oroboti ndore rwa sogete ntete korarigereria asinini igoro ya performance ya bajumbe egere tunyara kwa batokora aki nande ntagete kero gwa kesi migo chagaiga esenyencho egere tutwale chinkwana chiri chikororekana chibwata maskani na mono tulbwate kerenga kero gwa kesi migo teba sokorwa na mono tebelie talia utoko ketili ugiri ya ulie simi egere tukwane twingechi asense meli ya maskani nyego kuboliri ya gotoke no begeta maskani ntobasa konyora tugututukanige kogera kero muntu gaiga bina twatebete nabwateli bagalio kurwe birengera libiyaye kirangendete kuligerelia ebirengera libiri mweshimiwa ntete ndarabwate simia ya mogaiga soko bwakire ngakibwakire oyo musani one miguna Moteri gonkurwe wodi ya pasta jasi musani oye twakabire nere kirisi obure ena mwenyure tiango yombasa twakarabire nere sana mugwaniri na makwani ukanata getembu ya mono mbiya mona asante sana wakwani go musani ogo igakorwa chisemo chao basi akurunga miguna mbiya mona se makwani abano mambia okay aya togende busien soko bwakire Kamati Margaret nore nonde ngakibwakire kurwe samba nore nombasa kiango road igore west goze north baneli yago eyengo kwanera boire njandete ya north bono murayo go narabono murayo ini moroche katika ngora mubori inde igaine bono liria ararenga obisi iskora sibuna bwate na sponsor de bana barenga okay mweshimiwa abuna ira nelipada naende abarayi abange nigo bako ngainereria lakini nende nakora tasale kunyara otebanga abana abakolire tisukuru nabarieri ese bagosoa igo ntagete komubori ng'aera narusie ndagera buoye ate kwa mumurone okorete bake university aganda mumbu agasoma akaira nakaga ta konyonya sole akagonda bwataga chini ninki atagakorere gati okay nekera ko mukonya ara namurusie ndagera buoya baretera abana babasinyira abaibori okay akuibu nende kabako koriyo borai omonu babeke sukari buya munalitu ateba ndo genderete ko be sukari baba se ko beke chumbi okay omorayo yo manana bono isaechi akona konia ngakigete no nyama tane pesale getiko sega sale gete sengento ta somete akarede deni ya bilioni 38 yugo tena ninje njandegete bado sawa asante sana ngumuboli ndekera wacha gochi gotera iga iga gotera nga abantu bande babo kwana mangana atari ko mochiama to omochumbo olio ruse tigwe asera tigupunge asera tigwe sengencho atarenge kyama kyaye asante sana thank you so much mbia mono ndabona barabweka robako unereria abantu Margaret bagendera takikura ibona kibono barabune campaign ko ruo mwako ribaka sai lakini montonde arataka yetiaru kwa nje Margaret ngoro okay mbia mono Margaret ngokwa na tole rade asante sana nere yo mwele soko bwakire bwakire biyanga kyogenda tanga yo kwa nakuru kwana ko no pastor Thomas engo nyambeka ngai kwa milero chweya mbiyare chweya no manyete kera ya ture igari mubiri mubitakuruka
Chena changa njerana. Ndoje tumwa sabere nya hamo konyi. Ni mbwatu mujumbo go bono noti mugirango. Ni morojo mwezi wa chose kutango yombasa. No mujumbo okorete gasingie korokana. Wo mwae ne mburianga na korete na ete baba sai tuti mawawa. Bagachanga chibe hachinja konye sukuru. Okay. Agachaki bako kunga kiwango irodi kutakuru mutombo kampaka nyapaka sondo. Okay. Keye liogire TV na bonko igwete kurwa bwe background na boko nyora chisa butuko noje sainega. Na na boko tega rorore umuiroro bwinkwane twabwa tabono mambira boko nyora uigwe birengera libyane ngakinako na pasta. Ibona tokonye tenga kiri ya ino mbaba CDF. Okay. Na ande na kolete mirimo ikoroka no mwane bonya sai to sasima. No ani school na chigetange na sikanisa. Okay. Ta bwate bwanjiri bwe kanisa umetika abantu bande bato kochora onye tari dini ino mu mwaka chimta hoje no muchango. Okay. Igonje nda tebingi asenja akoreka tingiya. Tatiento kwa musetia roni liyo ya 40 people. Sawa sawa, asante sana nande ngumuboli ndeli orochelinde ndire bosia atotebye seli kongole biya mono sana, asante sana. Mushimiwa buna nateba narabwa atirechisa tulitanga ni kwegule buna abantu bagokwana kurwa chinseme chingo bwatande nkoira nande mbwate nindo chinaro gatemba gwaka nkoira nande mbwate tagetelitanga ni ndaraligereri ndoche gaiga twagotumire Nairobi bona waikiraiga mbarabare soche gutambuka tumirana naye kire mambi twakwanira ndote mugirango. Moseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna asebi karobie bunge gakore chingwanirwe mu chimisano nemo ase bunge oretire emijadala go so sponsor jibil mekoligereria mangana y'ikigosori yende koligereria chinguru cyomurero ne yende koligereria ngaki county chigokora imirimo yabo tochi chebono umubungo Nakuru West igakora ku Samuel Arama kubwatekana no robot rulega garote abanga gakwane mara gatano gatatase bunge nene nabo igotaranyara ko bagago 2 billion yonse bosio bwe bunge omoseneta bwe county ya Nyamira nona tete go chakira bono so Nyamira sinini okongo mugeni nigo anyara ko bagago 2 billion ya okoligereri igoro yobo chenu nabo igo nigo nere chinkwana chae chikororekana chiri chibingise mu njira yanseti njira dire kubabwata mubungo go Joash Nyamoko igakore chingwane 50 na kianda ase bunge nene na kuikira boni gatarabika billion yonse bosibwe bunge kubwatekana na Cliff bagateba ngiche omubunge Cliff Gesairo nere nabwate gakwane mara 135 ase bunge kwenda kogenda tingo nyara ko bangoteba Steve Mugaka na araiga na abande na bange ekororo botiru rwarorekanete rokoligereria ikintaba bunge ba performire bono kwacha kirari gwante ng'abasae bakagenda ebunge kere finance bill yachete ebunge kwarenge ya 1997 nero ya ibulite ebunge ya 2002 watebe SMS amwatigete okorosi gugwichi best chikuru kuchia CDF ichigendete gwikira bono abantu ba North Mugirango bagwe expect gokorora go kore contribution ya safe law ye nyumba enene gaiga Nairobi na namuno gukwane bintu biba lengete bose bache bakonyori weekend go kubatebya samatanga biamono iyo nerega asia yemo yo muchumbe ogo kwana bunge ne gendo kiengecho asengecho ki representation ogoteneria se abantu bao bali be constituency to gotenera abantu otarakora ki otarakwana igoro ya mangana abo actually tozo ko some ke pengele ya senator no ya batabana and deliberate yani issues concerning the people ngai mo deliberate amogo deliberate ya sama mo deliberate asa mo kwanira mangana ayo mbunge naru example yechai ya salekire ekagwa ntobwate kagweye abantu bande babekire kagwe yabo omochoko kandi tutubeke ekagwe ito omochoko abantu bayira nase kagwa onye ekemiri ekekonda chibesa
egera abantu basororo obulimi yao wao imejadala ibwente korentwa yana umujumbe abajumbe berwe kogokoraki okwana na korente mejadala yani yani onye tora rendo mujadala erende igaye gendunke yani kego chande kwaro rige chande tabantu bao otara ikibosio bwe bunge na ige kwaneru na ige kwaneru gari ase asabantu bonse azeri sangi igo inkinje ndakole ebi nabingo chigokora ebi nabingo chigokora kiagera aiga asina renge East Africa aiga ikana renge ase aiga na kwento mujada lakini na kuchangie kiagera na rengo mu assistant minister ndio wa restriction ne constitution ile ngoruma nyete lakini asina renge East Africa ntua na rende miswade menene igari ase bunge area egere egakwanirwa ebintu gokonya East Africa. Okay. Ebintu ababunga bange babuniwe kubwatekana na finance bill ya 2024 yo yaletete mangana chapter nkongusana sense ya Kenya. Kelinga ababunge mbali gokerana balinkoli babuguliye birengera by'abantu babo. Ikagera abantu bagachase kibara bagateba ngaba abatukuruka abajumbe baito mbali goto represent. Ngayo chikonyorera libaga murayibwense nara. Kure kora SML executive. Naye gole SSMA ya legislature gose yababunge simokorosalia machiko no mwana inchi nara ugotomete turatige bigambero gekora tutati kora ibekabo mwana inchi ugotomire kuruma gwawa ugotomire ku note mugirango agatebiri omweshimigwa go wika Nairobi yokore bintebe mugaso sana negali yota etochiko ire ebiri ya gobunge onyole simikuru wase getunugoro ge kurangelinga mugaka kiango inchuga igatorakwana ngayo chikoberera omanyete finance bill wa kwande ya 2024 innocent tutara ikase finance bill there are policy statements policy statements bona lichigende to mutinyo yukabere policy statements oikira mwali bo mutinyo yo policy statements chia ligere guna bunge igo policy statements echi kurwa se serikali kwa chirigereirie buno mujumbo mungayini chimaye kugenda nchichigenda ase committee nchichigenda ase committee bono chikorana kare ya tu asiekire bono mwari bo mutienyoyo nali mu approve ose mu approve chimaye ko chigenda ase committee ige koike finance bill egente gikiabere bunge korwa February finance bill yo maitega kalyanga mutienyo June nali yakoba bono kiabere bunge kurwa kurubono iga kuru January na tuwa igoro January paka mutinyo gatano yao ayo mujumbe no iroche na toko na kogenda egente kengo chikere go affect yo mwana inchi ekero jina appropriation bill ngo chere mwama kuru mwagenda saba na inchi mwaereria committee area ya finance yagenda asichiko abana inchi barua maoni abana inchi barueta maoni ase egendo geria finance bill yetaraja gocha abana inchi bakani negende ngo tumisa kere abana inchi banoti mugirango mbakani for example abana inchi ba gusi beji constituency chinyinge mbakani abana inchi bao bariote nete bakani negende gento getageti ayo mayego ikaigaria to bwatia aene delegate aeno mondo tomire to bwa obwa ebirenge eri okogendera igaria nebirenge kwaetwe getena representation kwamanya go ikaigaria kwakora manganao kwake kwaka ekura ase go support e finance bill na bana inji bakandi na ntogetageti that's how we failed on that time. We failed on that time. Whatever tuagura lakini serikali gwatoka bono nebwatemero biliaye presidential address president go der parliament yarua enkwana yaye orwe mirobili otebe bintu biri achieviri
gatie bintu biri bikwe budget okonyora mono mono no murayi amaroro ye manifesto ya yaruete ata etabe ke chibesororo egerande busikwate birenga mangana ya rich police statement chikorosigo na libintu biendete kurigererwa ngakyo chigo balance ira tuko murayi bwense bwichinga kiechyo yakarango chandeli swali bono lire linene se nyomba ligata getemiro bilie yagende kubwatekana n'ibintu biri abegete n'abana inchiga iga bagotebiri ngakyo chigo balance yagero murayi obwense to munyanyasa nere tanyora ibintu biri yarobere bosiyaye a budget chibesa chonse pichigotumika asa magendera Kenya kuika chiba approved na parliament tochakire gabo kuika chiba approved na parliament kuika parliament chianjire na chibesa echi ngotumika chire chiloni chionsi chiko mongina Margaret nabo ligo le chiloni makabeso makabeso ndoje toira ne gabe kango moiraniri parliament ere wa approve ere go etia tuame abando ukabesa ono president yagere go chaigaria igo mwamoire igo mwamoire libaga achigo kwanere ebintu ebye kiagera nino mwaite die budget ase go kwana ebintu biri isiko ye budget na ndi nino moko die budget ngayawo chikurusibesa abo yokale ebintu ebyo budget making process okorosie budget okubanga chibesa je sirikana kichigotumika negasi ya parliament tocho tukwanere nga kichi supplementary chikale wetu kulinde karete no chonyore libaga tuna ko interrogate ebintu ebyo negasi ya parliament ngwambo uri amangana esimi ya rule state house esimi nge rule state house ekero gwatu metugo chigali nabantu bao totebiri nagenda ojigo tegera mangana akuru na ndense mende obumanyi bwao egasi yao igere okore kubwatekana n'abantu bali bagotumete. Okay. Sencho mweshimiwa chinga kindo chichi yamenyokire mbara abakoboli bagatebanga mweshimiwa bono lende 2002 mulindo gacha bwe karamu ugakobeka isiko siasa ya Kenya boniga asere tubwate nsemo ya muina yatebireye broad based nonya kebwate liyo mana lya jisugulichi na kubuga batebire ntuno torasobwama muina ntubwate united opposition umuwakie kura kurwa sensemo ya North Mugirango na atagete kora kumanya na arasi chikaro rabike wetani chi akurocherera si studio biyamano sana Innocent tokende 2000 bwangu gwada jinsa ya donyorire ngoja gaga ngakiendo beke kipindi kibwati jinsa ibire isatu igato toragamba abantu ocha gocha mambi gato chake chigazeti naye baramboria maswa bono 2002 ikambwate mipango yane ekona chete bunge ambwate mipango yane nkorosinda mangana isukuru cyane ngubanganda mangana ikibale cyetu nkolenda ndi kinyagitali ekyo ngobekanda ki dispenser je nebitajo bya mache ndi nakibege tumanyete kwegete nkwe umongo yago akondo gomagondo kana kiango road ine barna agachete garia maninko imase bantu batale goika nekibesa cyane aya umongo ndage onjo chongeli bagamwira nirina tiganda ndakwira ndibono gara mayo kwira ni umongo noli bono ekero for the people ya aicha mbwate mipango yane na ende ntagete gukora ibintu by'abantu bane tinkonyara gotebigwa egento gitakore gasi imanye tasobongo bwane ime na gegento genge gukora gasi bo president yoboku borigwa mbori kogenda ande no boikirete iga gesona imanye kuruororo ngonjoke omondo na chori n'abantu ngonjoke mbwati atina sengecho nanje kogenda bunge na ende nagara nje kogenda nje koetu kuna ngende bunge ingie kworoke yare kworoke na igoriorio ninje ebintu byane byo kankomonyoki igona kina atikarete okore ebintu byane nje na bwate asabantu ba mintu egere nonye nindusi gwororo onyo anje na bakoreire egere mupango bono gwamboli ngakirego jabosyo
na ntubwate United Opposition na ntubwate egento kuna broad based tigante bega abategereri gose bantu baligeretie nabunande baligeretie TV yabono na njetinja se broad based handi tingo jakoba se broad based ngakiende yonsi ekiagera nende mo manyete ene gwe yabantu banoti mugirango na kiango iga etebire igo atebire inche ganda ase United Opposition na ebinte ebibe byakorekanira ase Kenya ye bya umisiro mwananchi biere kurwa ase Kenya egere gochibosio omwananchi anyo eri bakali okoyana igo keronde United Opposition tali njibweka ngo jakobororo ntule n'abantu ba mintororo ntule na bali bonsi abarayi bari ase United Opposition Kalonzo naro Matiang'i naro Gachagua naro Maraga naro n'abandi abanda bonsi ekero bagocha hamu obomo n'echinguru ekabara achiamu nandi kana kubaboria bali bataikubike kusibaje batebi bali bakubike kusigo bayigure anye bako chokotebwa manganaya babe amu engaki yako monta ko soka na inche tindiko koge nabanda irori ntokonya kurusia obarayi bororo ebine bibiranga ebyane imanyete nandi nyegenete okay watebire nga igora sensemo ya United Opposition na ande watebire nga abagendere ko basubwamo boni gigento gendete gusumbwa United Opposition nenchira bakikonyoro uyu kwiruke bendera ise kuligeria se chikazeti umwishimi walitukulia lero ebagoteba nga umuskemati yange gate abagende scientific way oni baligeria ngobwata abantu abange ekera bakolire boyigo banyare ko babakorulia bakenya mu Kenya bago favor abande goteba bali tutumeke asenkuru abantu bane nabange bali nchira kioro chera bengia yokonyora flag bearer nchire ndi onsi baratumie maite akera abantu bateki baire chinsemo ibere chire hawao kitari iraini emo egento ngere kia katikati kuna consensus yana give and take karunke nayo runke orugeke egere monyorane katikati igo kanale goteba igo enchira baranchirane lakini babe enchira yemu bagende enchira yemu bonsi ondi tatigara isiko mbuya goteba scientific way mbuya goteba abantu abange kera chikura na jiro jinu maite n'abantu na scientific way nero no koligia chifomiro rende chia science scientific way ngete science go nto ngona koligere limborore ngai ngori abantu bana gukwana urese bikoba by'abantu na atabanga nigesa gukimu gusiare lakini ngokwane kali kurwa nsemo gete at the end of the day ngento gukwana n'abantu bonge bw'abantu nkera kira ngusabanta abange scientific way yeyo toko yusu ko determine ayabanta abange bali gose no mubaro bw'abantu toroje garia posigali bagateba nantu no tora igo tiga ogukwana mbuya tiga bana gukwana omwali oyemba igwane imbwato kwegena na omwali oyemba igwana abantu abangaini banyaro omuntu oyomo oyo ora abororo lakini ngoteba iga abantu oyo gochorwa abe Matiang'i abe Kalonzo abe Maraga abe Martha Karua 20p togunyuma yaye na ni montaji goteba na nchibono na yang ndaite ko iragasa kukane negere gosegesa gokiane negere nchiko negotiate ntogota kuiwa mangana ko nchiko negotiate ko chibosio mbona gatoko kolegente kitokorerimo okay bia sana asante sana mheshimiwa Seliba kwanyora go chasigita senigito timati go sinobwate makwani ugo ni monto igara tokorera utatiganta after yo mungirori naki nyitima itiko se jinsa chialirepi okay nabona ata kitoko no mungino na nindi gichinchira tali chiba cyane ngo gutumia ko rumo buko
tari chibesa chiane ne chibesa chirororo chie sirikali chiaye chirija arure bono kiana bonara kia mojande mungino uyu kia mono sana gendo nataka kukwana nkeri ne yake moiga bantu amito ya ikire ngaki naende yobochori litanga nipi abantu bali batarabwate bipande bye national identity card babwate kiagara nere nchira yemo yo kubwate ikura chikura chigoika mubwata aso bongera bona abantu abake babwate chikura chinyingi eka babwate chikura chinyingi bairane bachoro umuntu uri batagete oya manganaye araba baregene naende bachoro umuntu umwegenwa batigo abantu bagoeta basungunane chigoti cy'abantu bandeime muntu taija nanchigande na nyarebe na igonchora asengejo ndena muntu gete nchigande na kiangoi nchigande na kalonso nchigande gosena matakarua igonchore tekoba boy gotekoba buya choro umuntu asengejo mwamurigereri na umuntu uyo na kolegasi biyamono litangani. Asante sana mheshimiwa Sokonyora libagana gochase studio igatie chingwana chiri mwancho muligereri tochikoba tugukobekera bosio tene nyo bego kuigwa omurayi ori bwate eganga yo kurigia ekirogo nayo nyore libagali yo kumubuliri buli unakwanyora indoche nabange mwate magwaka kulinde nali kwa bango nyara kubuguli chisim chino na rich comment chino biyamono ni nagotebyo mheshimiwa karatura umirane na ndenere batebi ngambale babu linki kilibale goteba sema biyamono chinguru ku Innocent Onyango nigo twalenga sumurubiri bwensoko bwakire twali kubwatana minto Diana monyonge biyamono sana kunuti mugirango by then monyonge gusabali no mwakie kurugwale igo nabago sabekura nindo nabo kumusabekura actually dabo igo nindoche oyo minto nyaumase bali twabwatana na sante sana mambi tumira naso muri bwesoko bwakire tukwanere igoro ya science ya siasa biyamono.